Mangchia soisel an ton tikah mupi bangin thazaang an la. Pathian thangṭhat upat an pek, lawmhnak in an khat. Tisa mi hna i rumnak cu vawlei sui ngun in an tah cang. Zeitluk tam in an ngeih zongah hna a ngam kho lo. Thlarau mi fa i rumnak cu Fapa Jesuh Khrih nun a si. Vawlei thil ah an buai ti lo, hnangam nun an ngei. Thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk kum khat voi khat te kan neihmi ECBC nu vialte hna nih kum khat voi khat te Pathian thangṭhatnak zong lunglawmhnak he damnak he a kan phakter ṭhan. Kan Pathian min thiang thangṭhat ṭhan si ko seh. Tuchun caan ah hin kan program pakhat hmanh ai thleng lo. Bawipa a ṭha tuk. Kan nu le vialte nan cungah kan i lawm timi kha van chim ta ka duhmi a si le Bible cathiang ka rel lai i ka rel khawh in kan pum apnak ah Pi Li Dian thla kan campiak te lai i khi pin lei khi cu mah tein kan bulletin ning tein caan kha kan kal cuahmah te ko hna lai timi kha van chim hmaisa ka duhmi a si. Chikkhat te tawite thazaang lak dingah Bible ca rel ka duhmi cu Salm 107 chung kan hmuh khawhmi Bawipa cu lawm tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Tuchun caan ah hin nangmah le keimah kan dawtnak hi a hmun lomi zong a si kho tawn i kan cungah hin hohmanh nih kan ṭha kho tawn lo i sihmanhsehlaw kan cungah a zungzal a ṭhami a dawtnak a hmunmi cu kan Pathian lawng si ko caah hin tuchun caan ah hin kan zapi tein Pathian hin lunglawmhnak he thanuam takin thangṭhat hna usih law tiah sawm kan duhmi hna a si. Thlacamnak caan si lai i khi pin lei ah khin cun kan va le kan caan cio te khan kan tho ṭhan te hna lai i thawhlawm kholh tikah ka van tho ṭhan te lai. Thlacamnak caan si ko lai. Thla kan cam la. Hallelujah, a ṭha tukmi ka Pa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, na kan zaangfah, na kan dawt i Bawipa, nangmah nih tuni caan hna Bawipa damnak nunnak na kan zaangfah ṭhan i nangmah thangṭhat kho dingin minung hi ti zat Bawipa, nangmah na kan pumhkhawmh caah kan i lawm tuk i na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa, tuni kan in thangṭhatnak a Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi. Kan tuahsermi vialte na sunparnak caah si ko seh. Kan i lawm tuk. A hramthawk in a lai dongh tiang Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Jesuh na min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tawi tein Bible study tuahnak in caan kan van hmang hna lai hika hin Praise and Worship Media lei nih khan media lei nih khan caan caan khan van ka tlaihpi lai. Le tuchun he keimah nih ka control khawh lai lo caah khan a tlamtlin lonak tampi kha um lai le ruah zia kha van ka thiam te ti kha van chim ka duh. Tuni he kan nu le te nih Khrihfabu ah caan hman a si bantuk tein kan nu le te he thlacam bak mi zong an si. A thlacam zong a van sau deuh mi an si. A pek zong ai pe bak mi an si le cucaah cun thlacam timi te he tawi tein Bible study ah zoh hna sih ti kha ka van i thim mi te si. Le hika hin media nih khan an van ka bawmh thluahmah lai i thlacam maw a biapi deuh Bible rel hi hi ṭhen awk a ṭha lo bak mi si. Spurgeon nih a timi cu thlacam maw a biapi deuh Bible rel ti an hal tikah a timi cu thachuah maw a biapi deuh thadawp ti kha si. Bible kan relmi cu Pathian sinin kan hmuhmi thadawp a si caah Pathian bia kan nunnak ah kan luhpi si caah thadawp bantuk a si te. Le thaw chuah timi cu thlacam Pathian sinah kan va phuanmi kan lenglei ah Pathian sinah kan chuahtermi si caah khin thachuah bantuk a si. Cucaah cun Pathian bia le thlacam timi hi cu ṭhen awk a ṭha bak lomi a si ti kha hika in kan hmuh khawhmi kha a si. Vengkir ko rih law. Pathian bia theih hngalh kan duh ahcun Bible rel a hau. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian nih biaruah Pathian kha biaruah kan duh ahcun thla kan cam a hau. Pathian bia theih kan duh ahcun Bible ca kan rel a hau. Pathian kha biaruah kan duh ahcun thla kan cam a hau. Zeicah ti si ahcun thlacam timi te kha hmailei ah kan van langhter lai. Next slide van kan tuah piak ko law. Thlacam timi hi Bible caah voi zaruk le voi 50 hmuh khawh a si. Jesuh Khrih zong hi thla a cam lengmang mi si i Bible nih a thlacam dihlak a ṭial lo natein a ṭialmi chungah hin hmun 20 le hmun nga ah hmuh khawh kha si. Thlacam hi Jesuh Khrih zong nih biapi taktak ah khan a chiahmi a si ti kha kan hmuh khawhmi si. Bible ca chung kan hmuh zongah thlacamnak hi tam taktak kha van hmuh khawh kha a si. Le thlacam timi hi zeidah a si tiah tawite kan van zoh lai. Thlacam timi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian kha biaruah. Pathian he khan bia i ruah kha si ko. Pathian kha chawnh asiloah Pathian kha biaruah kha si. Le thla kan cam kan ti tikah khin minung bia kan ruah kha si lo. Cucaah cun thlacam ah hin Pathian he biaruah si caah hin thiam tuk ti hi um lo. Biadawh bia ṭha ṭha hmanmi nih khin Pathian lung khi a tong hlei lo. Biadawh dawh bia ṭha ṭha kan hmanmi cu a caan tampi ahcun minung sinah thlacam thiam duh ruang a tampi cu a hmangmi kan um cu mu. Cucaah cun thlacam timi hi Pathian biaruah si caah thla na cam tikah minung kha na ruah ding kha si lo. Pathian bak kha concentrate, Pathian kha na ruah i Pathian kha na duhmi kha na chim, Pathian sinah lawmhnak na chim ah maw si ah na herhmi kha na chimmi kha thlacam kha a si. Le thlacam hi zumtu nih Pathian he kan i pehtlaihnak ah a biapi bakmi pakhat a si. Thlacam dah ti lo ahcun Pathian he pehtlaihnak he kan nei ve ko na tein thlacam he biaruahnak ah Pathian he pakhatnak a biapi bak ah kan ngeihmi si ti te kha kan hmuh khawhmi kha si. Le zeitindah thla kan cam lai? Thla kan cam tikah aw chuah zong in cam khawh si i aw chuah lo zong in cam khawh si. Thinlung zong in cam khawh si. Thlacam cu khuazei hmun paoh ah tuah khawhmi a si. Cun thlacam cu zeitik paoh zei bantuk paoh in tuah khawhmi a si. Hiti theng in thla na cam lai ti kha um lem lo. Thla kan cam tikah khoika hmun poah cam khawh si i zeitik hmun poah cam khawh si. Tahchunhnak ah hi kan kan chairman hi hi kan a ṭhu bia a ngeih thluahmah lio hin thla cam khawh si. A lung chungin Bawipa na bia theihnak ka pe ti ahcun kha kha thlacam si. Thlacam timi hi mit chimh le mit au ai dang lo. Ka mit ka nau bu zong Pathian bia ruah khawh kha si. Natein zei ruangah dah kan mit kan i chimh ti si ahcun kan mit kan au tikah minung kan hmuh hna cu kan hmuh hna tikah Pathian sin i bia kan ruah lio ah khan kan lungthin chungah ummi cu kan pawngkam kan hmuhmi kha si tawn. Cucaah cun mitchimh kha biapitnak kha si a bik in atu bantukin Khrihfabu pumhnak ahcun mitchinh a biapitnak cu mi he kan umṭi caah khan si. Kan mit kan i chimh tikah Pathian kha ṭha deuh khan bia kan ruah khawh, Pathian kha thuk deuh khan kan ruah khawhmi kha si. Thlacam cu khoika hmun paoh ah zeitik caan paoh ah khuazei hmun poah ah khan cam khawh a si. Sihmanhsehlaw thla kan cam tikah zumhnak bakin thla cam hau. James dal khat cang ruknak ah kan hmuhmi cu lung awṭawm lo bakin Pathian sinah thla kan cammi kha zumhnak bakin kan cam kha haumi si. Cun Bawipa Jesuh Khrih min in thla cam u tiah Baibal ca nih a kan cawnpiak. Cun Thiang Thlarau ṭhawnnak in kanmah nih thla kan cammi kha Thiang Thlarau ai tel lo ahcun sullam nei lo. Zumtu cu Thiang Thlarau a neimi kan si caah khan thla kan cam tikah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak tel lo cun sullam a ngei lomi kha si. Cun kanmah duhnak paoh in si loin Pa duhnak in thla a cam ding kan si. Zumhnak Jesuh Khrih min in Thiang Thlarau ṭhawnnak in Pa duhnak in thla a cam ding kan si. Tahchunhnak ah Pathian nih a kan duhpiak lomi thlacam ning hna in thla kan cam ahcun hmaan lo cu. Tahchunhnak ah mi hna kan cawnpiak hna ahcun kan thlacam sullam zeihmanh ngei lo. Khakha Pathian duhnak a si lo caah khan si. Le thla kan cam tikah hin sullam ngei tein kan cam i kan a fian zong hau kanmah nih thla kan cammi kha. Nangmah nih thla na cammi nai fian lo ahcun na lungthin in na sa lo tinak ka si. Kan lungthin in thla kan cam lomi kan ka sawsawh lawng in thla kan cam ahcun sullam a ngei lomi kha si. Next ah Jesuh Khrih cawnpiaknak ah kan hmuhmi Matthai dal ruk cang nga in cang riatnak zawn te kha tawi tein van zoh usih ti ka duhmi si. Jesuh Khrih nih timi cu midepde pawl bantukin thla cam lo ding. Midepde pawl nih thla an cammi cu mi thangṭhatnak an kawl. Cucaah cun mi mithmuhnak poah ah khan thlacam kha na zuam. Pumhnak hei ti bantuk zapi zalang zatlang i mipi an ton deuhnak poah ah khin thla an cam. Daruk cang sarihnak ah timi cu Jesuh Khrih nih khana pawl cu an laksawng tling tein an hmuh cang e te. Pathian sinah an hmuh dingmi zeihmanh um ti lo tinak kha si. Zeicahtiah cun thla an cammi kha Pathian sinah si ko na tein mipi thangṭhatnak an kawl caah khan thangṭhatnak an hmuhmi kha an laksawng cu si cang. Cucaah cun a fiangmi cu Pathian nih an thlacam a let ti hna lo tinak kha si. A pahnihnak ah cam lo ding a timi cu Pathian bia lomi bantukin cam lo ding. Cucu zeidah a si? Sullam ngei loin biahmen. Atu nai ah kan chimmi bantuk pawl kha maw? Cun thlacam sau ruangah Pathian nih an theih deuh lai ti ruah. Hihi a biapi taktakmi si. Thlacam kan thiam ruangah si lo. Thlacam sau ruangah khin Pathian nih thlacam leh kha si lo. Le thla kan cam tik zong ah hin sullam a ngei maw ngei lo ti kha kan ruah bak a hau. Zumlotu pawl nih thla an cammi cu Pathian sinah a phanh lo bantukin zumlotu bantukin sullam ngei loin thla kan cam i kan thlacam hna a sau ruangah Pathian nih a kan leh lai ti saupi nain thla kan cammi kha Pathian sinah a phan lo ti kha Bible nih a kan lehpiakmi kha si. Pa, pa Pathian nih cun nan her hlan in nan herhmi vialte cu a hngalh cia ko. Pathian nih hin thla kan cam hlan in kan herhmi le kan duhmi kha a thei dihmi kha si. Cucaah cun Pathian kha bia dawhdawh in na soi lem zongah khan a duhnak si lo ah khan cun sullam a ngei hnga lo thla kan cammi kha. Cucaah cun thla kan cammi hi midepde bantuk pawl in mipi hman lawng si loin mipi sin i thla kan cam bantukin kan innkhan chungah thla kan cam hau tinak kha si. Kan rianṭuannak ah thla kan cam hau tinak kha si. Atu ka chim kha mit chimh loin na rianṭuan pah in thlacam khawh si. Seh na mong pa thluahmah lio zong in Bawipa nangmah nih himnak ka pe na ti i Pathian na lungthin na ruah ahcun khakha thlacam si cang. A ruang cu thlacam cu Pathian bia a ruah a si ti kha kan ti kha zeitik caan ah dah thla kan cam lai? Zeitik caan poah ah thla cam zungzal ding. Atu Pathian kan thangṭhat lio zong ah hin thlacam ding. Rawl kan ei lio zongah thlacam khawh a si. Zeitik caan poah ah hin thlacam ding kha si. A chim duhmi cu nan huam tikah thlacam i nan duh tik poah ngol ṭhan. Cam ti lo. A hnu ah thlakhat hnu ah van cam ṭhan ti pawl kha Pathian nih khan a duhmi si lo i a kan cawnpiakmi cu a zungzal tein punghman tein dong lo tein thlacam kha a kan cawnpiakmi kha si. Hika hin van kir ṭhan ko rih law hika hin Thessalonia kuat khat Thessalonian dal nga cang hlei sari ah fiang tein a kan cawnpiakmi cu a zungzal in thlacam u ti kha si. Zumtu kan si caah hin thlacam timi cu Pathian he biaruah si ah caah hin a zungzal in Pathian he hawikomhnak ngei u, a zungzal in Pathian he bia ruah u. Cu Pathian biaruahnak, Pathian i a hawikomhnak cu thlacamnak he a si caah a zungzal in thlacam u. Cucu zumtu nih ngol lo tein punghman te kan tuah ding kha a kan cawnpiakmi kha si. Hikan a tlangkawmnak tiah chim ka duhmi cu zumtu nunnak le thlacamnak hi ṭhen awk a ṭha lomi a si. Cucaah zungzal in thla kan cam awk a si. Khuazei hmun kan umnak paoh ah thla kan cam ding a si. Midetde zum lotu bantukin thla kan cam ding a si lo. Zumhnak in Thiang Thlarau bawmhnak he Pathian Pa Pathian sinah Jesuh Khrih min in thla kan cam ding a si. Thlacam he a biapi tuk hringhran. A lar taktakmi evangelist ahcun a lar pawl ah tiah ruahmi Billy Graham aho paoh nih kan thei dihmi si. A timi cu kan khup kan i bil tikah hin te kan ṭhawng deuh ee te. A chim duhmi cu thlacam kha si. Anih cu thlacam tuknak ah hin a khup ai bilnak a ṭuang vialte zong he anih ai thei dih ti si. Cu tluk in Pathian sinah thla rak cammi kha si. Pathian nih a hman bak ve mi maw? Cu tluk in Pathian zumtu minung Pathian mi hmanmi hna nih thla an cam ahcun kannih cu kan cam chinchin kha a hau tinak kha si. Thlacam a biapi tuk cucaah cun a zungzal tein thlacam hna sih. Kan cammi hi i fiang hna sih. Zum lotu bantukin zei paoh kha chim lo khan zeidah Pathian duhnak si ti khan thla cam hna si law dong lo tein hika biakinn hmun zongah siseh rian kan ṭuannak zongah siseh rawl kan ei lio zongah siseh khoika kan kalnak hmanh ah inn zongah kan khan te zongah hin thla cam hna sih. Thlacam timi cu Pathian he biaruah, Pathian he a hawikomh si caah Bible ca a biapit bantuk tein Pathian he i pehtlaihnak ahcun thlacam zong hi a biapi mi si ti te he tuzing ah hrawmh kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zate dir bu in amah thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai. Ka tlentu a si caah hla in ka sa lai a ka dawtnak zungzal in ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Amah sinah ka sual vialte he dinnak duh ah ka ra i ka thlacam ngei. thi tiang ka thangṭhat lai. A zungzal in ka thangṭhat ko lai. Zeitik hmanh dong loin. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawngte ah saupi ka kawl lungdeinak kha atu lawngah ka hmuh. Mi lungduhnak tlinter thiammi a dang hohmanh um lo. Lunun dawt zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmuh. Lungdei lawmhnak lawng ka kawl tawn Pathian kha ruat loin ka khamhbawi kha ka hlawt lioah dawtnak in a ka tleih. Mi lungduhnak tlinter thiammi a dang hohmanh um lo. Lunun dawt zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmuh. Vawlei si ṭhan lungdeinak kha ka duh ka kawl lengmang. Ka hmu cang tiah ka ruah tikah annih an lo dih cang. Mi lungduhnak tlinter thiammi a dang hohmanh um lo. Lunun dawt zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmuh. Lawmhnak a lo caah ka ṭap, nangmah kha kan ruat lo. Khi tikah ka mit na auter, na sunparnak ka hmuh. Mi lungduhnak tlinter thiammi a dang hohmanh um lo. Lunun dawt zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmuh. hna nih kawm vancung khua pennak nih khua nih a kan nei chin ciahmah ko. Vancung pennak run tlun cu a nai ko cang. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Ka thlarau i tim cang tuah, pumnak bu ko an tum lai a lianngan. Nunung Pathian a lang lai. Vancung khua Pathian thlarau khua ṭha ruahchannak lungthin in mi khamtu Pathian a lang lai kha kan hngak. A kan tlen cang vawlei cung khua rungrul hreu sal cannak in vancung pennak run tlun cu a nai ko cang. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Ka thlarau i tim cang tuah, pumnak mu ko an tum lai a lianngan. Nunu Pathian a lang lai. Vancung pennak aa tlun tikah a lian Pathian kan hmu lai. Kan lu ah kan tu kha aa lang hmasa lai. Hallelujah, a thi na kan cawk thawchuahnak a si. Maw Pathian vancung pennak nih a kan nei. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Ka thlarau i tim cang tuah, pumnak mu ko an tum lai a lianngan. Nunu Pathian a lang lai. Khua sau ngannak ca hi vawlei khua hna kha an re a thei. Aa rocami vialte an lung aa rawk cang. Vancung kong kha bia ngai tein an tha nuamter ko u sih. Zeitintiah vancung pennak nai dengmang cang. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Vancung pennak thlarau khua kha kan nei deng. Ka thlarau i tim cang tuah, pumnak mu ko an tum lai a lianngan. Nunu Pathian a lang lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan ṭha kan zaangfah kan biakmi kan Pathian nung a hmasa bik ah min thangṭhat seh. Tuzing ah fanu fapa dawt hna, amah tlang thiang ah amah thangṭhat ding in a rak rami siseh, online na kan telpimi fanu fapa Pathian a duh a dawmi hna thangṭhat awkah a rak rami hna nan dihlak cungah Bawipa nih thar thluachuahnak kan pe ko hna seh. Tuchun hi lengtu kan member leng in nan mui tete zong kan van in hmuh hna caah kan i lawm tuk. Bawipa nih thlawn chuah hna seh. Hika hin Japan lei kan hawile zong an um i tlawmpal te donnak ah kut kan van bengh piak ta hna lai i we would like to request a quick stand. We would like to applause one of three of you, our Japan's friends. Yeah, let have a pause. Yeah, thank you very much for joining us today. It's really nice to worship together with you. God bless all of you. I hope you can join us for the near future as well. Annih hi Japan kan hawile an si i ram anmah Japan ram chung i Khrihfa zalonnak ah biatak tein tu hi a cawlcang cuahmah mi an si i ca te zong an van i ken hi te hi upa sinah ceihmainak kan nei lai i a herh le a herh ning tein biaknak zalon lonak an neihnak kong te kha tu zong han van put chihmi a si i cute cu hmailei herh ning in kan thanh te hna lai ti te kha ka zun te hin kan mileng kong kau he pehtlai tein chim kan van duh. Tukum chungah tuzing hi nidang bantuk te a lo tiah ka ruah. Zeiruang thla si hnga tiah kan ruah i kan nu le Sunday rak si ruangah si rua. An zawng zong he eng nawn si le eng nawn mi hi tessa nei mi tin si le kan worship sak zong hai dang rua ka ti tuzing hi. Kan nu le Sunday Bawipa nih lunglawm tein a kan phakter. Kan nu le hna nih caan hmang ding in hi tluk in sunglawi na kan timhpiak khawhmi hi kan i lawm tuk. Kan nu le nan kan hruainak Khrihfabu ah kan in bochan hna. Thongtla, mizaw, damlo, ngakṭah, sifak, Bible siang na kaimi a phunphun in nan kan khur-onhnak le Khrihfabu ca nan i pekchannak vialte a theitlai kan hmuh lengmang nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih a sunparnak in hmang hna seh law tuzing ah caan hmangtu fanu fapa vialte zong Bawipa nih thlawn chuak hna seh ti kha lunglawmhnak pehpar tein tuzing ah chim kan van duh. Bulletin kha tuzing kha tlawmte kan hong tlamtlin lo deuh i hmaizarh ahcun tlamtlin khawh kan van zuam lai. Projector tu ah hin langh khawh lengmang kan van zuam lai ti te kha nawl kan van in duh hna. Nizan ah kum dang ah tuah bal lomi ECBUAF upa leadership training Pastor Aaron hmang in kan mino upa hruainak in kan mino pastor hruainak in tlamtling tein kan tuah kho. A nuam zong tampi an i nuam ti kha thawngpang kan theih ca kan i lawm i hi leadership training nih kan mino hruainak le hmailei ah kar kan hlannak ah Bawipa nih thlaw chuah seh law Pastor Aaron tuzing zong anih a Khrihfabu le a tlun cuahmah lio a si i a thlahtu CBMC Khrihfabu cung seh Pastor Aaron cung zong kan i lawm. Bawipa le sunparnak hmang chin ko seh ti kha Khrihfabu sin te lunglawmhnak bia kan van chim. Vulei a hmun lo ti a langhnak ah kan Khrihfabu chungah nizan ah ngaihchiat mitthli tlaknak kan pu Pu Dar Kio nih a kan liam tak i cu a kan liam tak zongah cun kan ngaihchiatnak ah hmunkhat ah a kan i hnem hna i topinak ah siseh ka minung tampi kan in hmuh hna caah kan i lawm. Tantakmi chungkhat fanu fapa u le nau vialte zong Bawipa nih thinlung daihnak hnangamnak an pek hna ti zong kan hmuh caah Pathian min zong kan thangṭhat. Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hnemh hna lawng silon thlaza kan in campi ko hna. Bawipa nih damnak kan pek ahcun hmaizarh thla ni 21 in 23 kan senior pastor Texas Dallas ah meeting conference a nei ding an si. CBC USA hruainak in Bawipa nih lamthluan tluanter seh le dam le lawm tein kan sin a phak khawhnak ding ca thla campiak ding kan in sawm hna. Hmai thla April ni 20 ah tipil ing ding tiah thawng kan rak thanmi um tipil in ding in thawng kan rak than bantuk te khan mi zeimaw cu tipil ing ding in min zong nan rak pek cang ca kan i lawm. Kan fanu le kan fapa sin in Khrih Jesuh cu ka khamtu le ka Bawipa tiah cohlan a duhmi kan fanu kan fapa tete tipil in a duhmi an um sisi ahcun a hlan kan tein ka, ka kan senior pastor sinah min cazin rak pe ding theihternak kan van in duh hna. A si khawh cun cawnpiaknak ṭha tein an neih piak ta hna lai. Cu hnu ah cun tipilnak in a si te lai ti kha theiter ṭhan kan in duh hna. Inn leng ah kan van hmuhmi te sii nih an chiahmi ca te khi hmaizarh pum di ah sise siamah le nulepa tonnak ca a si caah min a thu rih lomi tete ton caan a ṭial rih lomi tete kan um si ahcun ṭial dingin Bawi Khrih min in kan van in sawm hna. Pastor Reverend Dr. Chan Chum Hei, Upa Chaw U hruainak in atu hika in computer cawnnak digital skill kan tuahmi te kha suimilam pali te lawng atu he ai duh cang i nihin tiang Bawipa thong kan kal ṭi. Mouse tongh le computer tongh cu an i ṭhathnempi ngai ti kha kan hmuh i hika na kan tor kan tawlreltu kan pastor kan upa hna siseh hika in siamah Sungtin Par zong rian hleice in rian ai khinh i nan kan kalpi lengmang nak cung kan i lawm. Suimilam pali te lawng a duh cang ca hmai zarh nol a dih lang cang lai caah a voi hnihnak class te kha tu he Viber a thawng kan thanh cang bantuk te khan computer skill cawn a duhmi paohpaoh cu hi kan kan pastor associate pastor le upa Caw U sinah a voi hnihnak cawn a duhmi paoh min pek dingin ka zawn te hin thanh kan in duh hna. Nan dih le cangka suimilam 16 nan tlin le cangka in anmah community college kan rak ra la le graduation lukhu man in pek te hna la certificate maw e khakha si lai caah cun desktop ti laptop, sorry, laptop te zong kha zei pho bak rih lomi kha pek a si lai caah hi te hi ka tein than kan man in duhmi hna si. Cawnnak hi a dongh sisi ahcun theih ciami zong a loh caah cawnnak hi tha pe lengmang ko hna si ti zong kha ka zawn tin sawm kan man in duh hna. Tuzan zong sunglawi takin kan mino hna hruainak in worship night in caan hmang ding kan si i nulepa Khrihfa fanu fapa vialte hna tuzan ah pumh kan in sawm hna. Sunglawi tein caan kan hman lai caah kan in ka tein pumhkhawm ding kan in sawm hna. Kan Khrihfabu Bawipa ṭha check return tuah lio zong a si. Kan hmuhmi tete Bawipa chaw a si ti hngal in cheuhra cheu kan nan pekmi siseh, nithum ni zan ah lawmthawh nan pekmi siseh, a ka kip in pumkhawmnak ah siseh, ka hin nan tha a tho, Bawipa cungah nan i lawm timi kan hmuh caah kan i lawm tuk. Hihi Bawipa nih sunparnak co seh law hi pin lei zongah tite hin kar hlang lengmang ko hna si tite kha donghnak a lunglawmhnak chimpah bu tein ka thong thanhnak ka dihter. Tampi lunglawmhnak ka nei. A hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Bawipa tlang thiang ah rak chuakmi fanu fapa dihlak nan cungah Bawipa nih a thar in taksa thinlung thlarau damnak in pe ko hna seh ti kha hmasa te ah khan van chim ka duh. Nihin ni cu ECBC Nubu Sunday kum khat voi khat kan hman tawnmi si caah khan van dir lo le Khrihfabu cung i lawmhnak bia van chim lo kha kan van um khawh lo caah khan ka van dirnak si ti kha hmasa te van chim ka duh. Cu hlan chung zongah Khrihfabu nu le pa member pumpak cio pakhat nih na kan ṭanpinak thawng le thazaang nan chuahnak thawng in nihin ni tiang zongah ECBC nu hna zong ṭhawng ngai in kar kan hlan khawhmi si caah khan member pumpak cio pakhat nan cungah khan kan i lawm ti kha hmasa te khan van chim ka van duh. Tuni kan program zongah caan a hmangtu kan nu le vialte dihlak Bawipa nih in hmang hna selaw a sunpar le ngannak langhtertu kan nu le si ko ti kha van chim ka van duh fawn. Cucun tuchun i caan kan hmannak ah kut he ke he kan nu le te lam a kan cawnpiaktu kan nu hrimhrim cung zongah khan ka te hin vei lunglawmhnak te kha ka van langhter fawn. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Kan thawngṭha kan chimtu kan sayama zong Bawipa nih hmang ko seh. Member pakhat cio kan caah thlarau thazaang a kan pe khotu a si khawh nakhnga ca zong kha thlacamnak he zong bawm hna usih ti kha van chim kha ka van duh le tukum chung nu bu kan i hruainak ding le kan program zong hi tam taktak te khi planning zong khi kan suai ve. Cu vialte kan suaimi zong cu member pumpak cio bochannak khan a si. Cu chung zong ah cun lunglawm thantuam taktak in khan pekchanhnak in siseh, thlacamnak in siseh kan bawm ko rih u ti kha van sawm hna kha ka van duh. A ra laimi April ninga zohtani zan zong khi voidang ah kan tuah bal lomi te tu lio kan ram harnak ruangah ti ral a do liomi hna kan ralkap hna ca bakah focus in khan nubu hna hruainak in khan concert tuah kan i tim ve. Khi chung zongah khan member pumpak cio kan mino hna siah nan dihlak tein khi zan te khi cu ram le miphun dawtnak te he kan telpi cio ko u ti kha ka hmun tein kan van sawm hna. Ticket zong kha kan van in zorh ṭhan hna lai inn kip te ah khan kha zong ah khan thazaang hong kan pe rih ko law ti kha van sawm hna ka duh. Khi zan zong nuam taktak in caan kan hmang hna la, kan nu le kan pa chungin fishing show siseh, kan fale te lam thiam thiam le kan kip te nan hmuh bal lomi te khi kan i hmuhsak hna la khi tik. Cucaah cun lunglawm takin khin khi zan cu kan telpi ko ti kha sawm ṭhan lengmang kan van in duh ko hna. Cucun April ni hra ni zong ah khan Siama Hlei Sung mang in nubu training zong kan nei ṭhan lai. Khi chung zong ah kan nu le tampi zong siseh, kan pa te zong kan telpi hram ko u ti kha ka hmun in sawm cia zong kha kan van in duh fawn hna. Cucun June ni 29 ni ah khin ZBC Indiana ah gospel ka zong kan i tim ṭhan khi chung zong ah khan kan nu le tampi kan i tel khawh nakhnga zong ah khan kan pal te zong nih khan nan nu le te zong kha hong kan thlah piak ṭhan u law ti kha ka hmun te zong in khan sawm ṭhan kha kan van i duh hna le cu vial cu lawmhnak bia ka van chim khawhmi le thawng thanh ka van ti khawhmi cu a si le chambau mi kha cu Viber tete zong in siseh thawngthanhnak kha kan van in neih lengmang hna la nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan zapi tein kan dir hna lai. Ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa mi sual hman hi a kan canter dah ngai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah lianngan. Pathian fa an ka ti cang, a khammi kan si cang. Caah thi a thlet caah Bawi he kan i ngei. Fa dawtmi hna tiang a ṭang ah kan um lai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah lianngan. Pathian fa an ka ti cang, a khammi kan si cang. Kan sunparnak zei bantuk dah a duh a lam rih lo. Khambawi a lang chan te tikah a ṭang kan si lai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah lianngan. Pathian fa an ka ti cang, a khammi kan si cang. Khi bia zum mi vialte cu kan Bawi bang kan si lai. Thihnak teitu minthang khambawi na hmai hmuh ka duh ko. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah lianngan. Pathian fa an ka ti cang, a khammi kan si cang. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Nauchuak thlar thlacampiaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i cu hlan kan tuah tawn bantuk tein tute bak kan ṭhu ko nain kan zapi tein nauthar lawmhpinak le nauthar upat peknak ah kan zapi tein kan van dir ṭhan lai i hla nambat 395 pakhatnak le palinak kan sa lai i palinak kan sak lio te ah nauchuak thar a simi pulpit cungah nan rak kaipi nak lai Jesuh Khrih min kan sawm hna. Nauchuak thar thlacampiak ding cu Abednego Dawt Chin Sang a si. Cucu Pu Hmun Cung Lian le Pi Biak Vel Sung i an fapa a si. Cucaah cun kan dihlak in dir hna usih law hla nambat 395 kan sa lai i cu kan sak dih in keimah nih Baibal ka rel lai, thla ka cam lai i keimah nih kut tlaihnak ka tuah hna lai i cun zapei kan bengh piak ṭhan te hna lai. Bawi tuukhal bangin kan hruai, nangmah zohkhenhnak kan herh. Ram no no nak ah kan tlunter tuah, Ihnak lam fong kan pe. Jesuh Jesuh, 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 Min sung Jesuh, min sung Jesuh, kan si cang. Ngakchia sem kan si ka te, na vel ngeinak kan lutter. Nangmah lawng mi khamtu na si. Dawtnak in kan deuh kan tor. Innsung Jesuh, innsung Jesuh, nan dawtnak kan dawt lei. Innsung Jesuh, innsung Jesuh, na kan dawt i ka dawri. Baibal ca kan rel ta lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk a si. Thla kan cam hna lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih ECBC Khrihfabu na kan dawt i tukum tiang zong kum 15 chung lam na kan hruai i cu kum 15 chungah cun hmunkip kakip in hi Khrihfabu ah na kan pumh khawmh. Cu lawng si loin tuchun caan zongah hi kan chungin a chuakmi kan fapa Mabawipa na kan pek caah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zongah Abednego Dawt Cin Sang nangmah nih Pu Hmun Cung Lian le Pi Biak Vel Sung thluachuahnak rosung na pekmi hna fapa rosung hi na biakinn thiang ah nu le pa nih an rak ratpi i na hmai ah thlacampiaknak na sin i apnak caan ṭha zong kan hmuh ca zongah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Hi kan fapa hi nangmah nih a nupa chungin ai sem ka in na umpi na kilven i siasiamah te an zohkhenhnak siseh, Sibawi te an zohkhenhnak nangmah nih thlaw na chuah i lunglawm thanuam te le dam tein le mithmai thar ma Bawipa panh tein na kan hmuhter ca zongah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Cu ve bantukin a chuah ri in tuni tiang siseh nangmah nih na dawt, damnak na pek, ma Bawipa hi taksa thinlung thlarau in ṭhannak na pek ca zongah kan i lawm i hmailei zongah ma Bawipa hi a ṭhan lianhnak vialte zongah nu le pa si hna seh, hi sang le zawl siseh Khrihfabu si u sih, ai bawm in maw Bawipa na sinah thlaza cam in lawmhnak a chim khotu kan si khawh i cuticun hi kan fapa zong maw Bawipa thinlung thlarau in a ṭhan tikah a tik le cu caan ah maw Bawipa siang kai lai i a siangkainak zongah maw Bawipa fimnak thiamnak nangmah nih pe law a catang kumkhat hnu kumkhat in a kai i maw Bawipa tik le cu caan ah degree sang pipi a hmu i nu le pa caah siseh miphun caah Khrihfabu caah maw Bawipa bochan awk tlak si khawhnak hnga a caah thla kan campiak ṭhan. Damnak thluachuahnak pe law fimnak thluachuahnak pe ko tiin thla kan campiak ṭhan. Nu le pa zong nih maw Bawipa a chuah ri in a chuah hlan in mutu ni tiang an zohkhenhnak ah an ṭuan kawlhawlnak ah siseh nangmah nih thlaw na chuah hna i hmailei zongah maw Bawipa zohkhenh thiamnak Khrihfa nunzia dawh tein a ṭhanter khotu nu le pa an sinak hnga zong nangmah nih maw Bawipa thluachuahnak pe hna law lamhruai ko hna tiin thla kan campiak ṭhan. Tuzing caan ah maw Bawipa kan fapa Abednego sang siseh nu le pa siseh maw Bawipa hi Khrihfabu nih kan cohlan hna i hi ngakchia te zong maw Bawipa nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi a si. Member nih maw Bawipa lunglawm thanuam tein kan cohlan bantukin nangmah nih kan cohlan piak ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sian keimah nih kut ka tlaih lai i zapei kan piaknak caan te lai. Siseh, tu caan ahcun Bawipa nih a kan zaangfahmi chaw le va in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i chaw a kan kholhpiaktu kan nule le solo satu kan hmai rak chuak law Baibal ca ka van rel lai. Baibal ca ka rel lai. Pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh. Pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh. Atu cu kholhnak caan si ko lai. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A tlai bal lo tiin Pathian ka rak thangṭhat lai i Falam hla a si i a tlai dah lo. Lai holh in cun a tlai bal lo, Falam holh in cun a tlai dah lo. Khuadang kan tang in bawmtu ding zohnen tal in nan um ding tiin kan cuan an um si lo in bawm theitu mangbang le thinhar in kan cal kan dom kan au lak lo Bawipa i hnen i a tikcu te i cangvai ṭheutu Pathian Hallelujah rinum Pathian a tlai dah lo a min sunglawi kan thangṭhat ding mikip hnenah kan tlangzarh ding kan mualpho siang lo. cu te i cangvai ṭheutu a si. Hallelujah, a min thangṭhat in um ko seh. Milai hnen i harnak thlen le kan rinsanmi pawl hnen i bawmhnak dil cu beidonnak le hlawhchamnak sawn kan beisei bangin in bawm thei si lo ka thlen sawn ding kan ṭul sammi kan dinhmun hmua thei thlu tu Bawipa hnenah ziangkim ti thei a cak Pathian a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzar ding, kan mualpho siang loin in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nan a tlai dah lo, a tikcu te i cangvai cheutu a si. Hallelujah, a min thangṭhat in um ko seh. Elijah cawmtu Bawipa Pathian, nuhmei nui harsatnak hmuah bawmtu Pathian, an ṭulsam bang ziangkim petu, mangbang le vansang an hai pawl i Pathian, an hnen thlen aw na ṭulsammi, na hlawsan ve dah lo ding Bawipa hnenah a lo run ding, a lo bawm ding, a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzar ding, kan mualpho siang loin in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nan a tlai dah lo, a tikcu te i cangvai cheutu a si. Hallelujah, a min thangṭhat in um ko seh. A min sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzar ding, kan mualpho siang loin in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nan a tlai dah lo, a tikcu te i cangvai cheutu a si. Hallelujah, a min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah, a min thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zungzal in na kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa hmasabik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa na fale hna kan ngaihchiat lio caan ah siseh, kan lunglawmh lio caan zong ah siseh, kan kut fek tein a kan tlai i a kan umpi zungzaltu na si caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa tuchun caan ṭha hna zong ah kan nu bu le hna hruainak thawngin Nubu Sunday hman khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuhmi lawng si loin chaw le va in nangmah sinah pekchanh khawhnak caan ṭha kan hmuhmi cung zongah kan i lawm tuk fawn. Bawipa tuchun caan ṭha hna zongah nangmah dawtnak a thei i a zummi hna nih kupput thawhlawm in siseh, chera cheukhat in siseh, a dangdang in siseh, na sinah kan van put ṭhan cang. Bawipa na kan kamh bantuk in petu hna pumpak le chungkhar cio ah na thluachuah tlung sehlaw a tang rihmi kan caan, kan nunnak le kan chawva vialte na kut thiang ah kan in chan. Kan i lawm tuk. Sunparnak le lianngannak vialte na ta si zungzal ko seh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thlak, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm e. Ka nunnak ni ceu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan chan Bawipa ka lawm. Ka nunnak ah lunglawm ngai le thanuam ngai in ka caan ka hman lio caan ah caan tampi cu lei harnak nih ka nunnak ah harsatnak an ka pek tawn. Ning ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thlak, damnak phun ti na ka pek, Bawipa na cung ka lawm e. Ka nunnak ni ceu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan chan Bawipa ka lawm. A caan caan ah harsatnak nih nihin ka nun a tlak i a den lio ah Bawipa nang sin ka nun kan ah nihin ka nun a rem kho tu nang na si. Ning ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thlak, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm e. Ka nunnak ni ceu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan chan Bawipa ka lawm. Van arfi tam bang le rili pi thuk bang in nihin ka nunnak ca Bawipa na dawtnak san zia. Nihin ni ceu thianghlim ka nunnak zeizong te na dawtnak thladem ah ka tuam law ka kilveng ko. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thlak. Pathian dawtnak thawngṭha cu chungkhar ah chunzan in meiceu le lungvar bangin kan nun ah ceu cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si. Aw Jesuh intuarnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Aw Jesuh intuarnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Kan zapi ten dir hna usih. Tuni Bible ca kan rel dingmi kuat khat Johan a ngan pathum a hme le khat in 24 tiang ka si lai. Kan hmuah cu kan zapi rel hna usih. Tuk tein nan rak theih lengmangmi bia cu hihi a si: Pakhat le pakhat kan i daw lai ti hi. Miṭhalo pa tuahtu bantuk kha kan si awk a si lo. Zeicahtiah Kain nih khan a thah. Amah tuahmi thil kha a ding lo i a nau tuahmi thil kha a din caah a si. Cucaah vawleicung mi nih an in huat hna ahcun nan khuaruah har hlah u. Thihnak kha nan kaltak cang i nak chungah nan lut cang ti kan hngalhnak cu pakhat le pakhat kan i dawt hna caah hin a si. A unau a dawmi paoh cu thihnak chungah a um ko rih. A unau a huami paoh cu lainawng a si i lainawngmi nih cun an chungah zungzal nunnak an ngei lo ti kha nan hngalh. Dawtnak hi zei a si ti kha nan hngalhmi cu nan caah a nunnak kha a hloh. Cucaah kan nunnak nih kan nunnak kan caah kan hlohmi cu kan hloh ve awk a si. Mi pakhat pakhat cu mirum a si nain a unau herhbaunak kha a hmuh tikah a lung kan kha cun zeitindah Pathian ka dawt tiah a ti khawh lai? Ka fale hna kan i dawtnak hi hmur le kaa lawng in a si awk a si lo. Dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak in a si awk a si. Cucaah biatak zulmi kan si kan hngalh ding ding cu hihi a si. Cun zeitindah Pathian hmaiah lungtho lo tein kan um cu hitin a si. Kan lung nih sualnak vialte kha a hngalh dih. Cucaah cun ka fale hna, kan lung nih sual a kan phawt lo ahcun Pathian cu lungphang lo tein kan fuh ngam i amah nawl kha kan ngaih ca le a duhmi kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh. Cun nawl a kan pekmi cu ka Fapa Jesuh Khrih min zumh le Khrih nih nawl a kan pekmi bantukin pakhat le pakhat i dawt hi a si. Pathian nawl a ngaimi paoh cu Pathian chung i a ummi an chungah Pathian kha a um. Cun Pathian cu chungah a um ti kha hngalhnak cu hihi a si: Thlarau a kan pekmi thawngin kannih nih kan hngalh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. dihlak in thla kan camṭi hna lai. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi kan Bawipa le kan Pathian, tuni Bawipa na biak ti thiang te ah hika hmun ah na fale kan nih vialte zong hi nangmah thangṭhat dingah kan rat khawh caah hin Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na min cu thangṭhat si ko seh. Bawipa tuni zong hi ECBC Nubu Sunday a si bantuk in nu le hna zong nih lunghlai tein Bawipa nangmah an thangṭhat kho ding le caan hmang kho ding in Bawipa lam na kan hruai ca zong ah hin Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Bawipa a bik in na tliang thiang ah kan rat tikah hin Bawipa kan sining vialte he kan rak ra. Kan phorrit vialte he Bawipa kan rak ra. Nangmah nih Bawipa kan phorrit vialte hi rak kan theihpiak dih law cutiin cun Bawipa nangmah kan na thangṭhatnak ah hin nangmah he ai tongmi kan si khawh nakhnga dingah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko ti na sinah thla kan cam. Bawipa tuni kan rat ni ah zong ah hin Bawipa pakhat cio nih caan kan hmanmi vialte hi nangmah hmaika ah hin Bawipa a hmuimi ramhui huih bantuk in siseh law Bawipa nangmah nih cohlan awk a ṭhami kan si khawh nakhnga ding zongah nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko. Bawipa a bik in ECBC Khrihfabu caah hin thla kan cam. Bawipa hika hin Bawipa Pathian hruaitu dingah tiah na kan chiahpiakmi pastor hna ca zong hin thla kan cam. Bawipa hi kan pale hna hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko hna. Nangmah na duh ning in na fale hi a zohkhenh khotu pastor ṭha an si khawh nakhnga dingah thluachuahnak kan pe piak ko. Bawipa thinlung taksa thlarau in a ngandammi an si i mupi bantukin a ṭhawng chin i Bawipa Khrihfabu caah thukdoh kaudoh in rianṭuan khomi Bawipa kan pale an si nakhnga dingah nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko ti na sinah thla kan cam. Bawipa cu lawng hmanh si loin Khrihfabu Bawipa Pathian a ṭhawn khawh nakhnga dingah heh tiah Bawipa nangmah nih na hmanmi hna Khrihfa upa hna ca zong hin thla kan cam. Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko hna. A hlei in na Bawipa na rian ai khimmi an si. Pawcawmnak rian an ṭuan pinah hi tihin ai khimmi an simi hi Bawipa nangmah na dawt tuk ruangah a si. Bawipa an zumhnak kha an tuahsernak in an langhtermi hi a si caah Bawipa a hlei tein Khrihfabu ca i rian an ṭuannak vialte hi an caah thluachuah si ko seh, an innchungkhar caah thluachuah si ko seh tiin thla kan cam. Bawipa cu lawng hmanh si loin Bawipa Khrihfabu a ṭhawnnak hnga dingah heh tiah Bawipa ṭipa mit cio kan nei. Bawipa nubu rianṭuannak zong nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko. Bawipa kan nu le hna nih Bawipa Pathian innchungkhar rian an ṭuan pah, Bawipa pawcawmnak rian an ṭuan pah bu in Bawipa hitihin nubu caah Bawipa an i pekchanmi vialte zong hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pe piak law cutiin cun Bawipa nangmah nih kan umpi ko ti na sin thla kan cam. Bawipa nubu nih ai timhmi kum khat chung a program vialte zong hi nangmah nih thlua kan chuah piak law cutiin cun Bawipa a tuahtu taktak cu Bawipa nangmah na si, a tlamtling thal khotu taktak hi nangmah na si caah nu le nih heh tiah Bawipa nangmah na sunparnak caah hman awk a ṭhami kan si chin nakhnga ding zong thluachuahnak kan pe piak ko ti na sinah thla kan cam. Hruaitu upa nu vialte siseh, nu vialte zong nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko. A hlei in Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pekmi kan sinak, Bawipa Khrihfabu ah a thlum tel chinmi, a dawhter chinmi, Bawipa a thlumter chinmi kan siter ko. Innchungkhar zongah cu ṭhiamṭhiam in Bawipa a thlumter chinmi kan siter ko ti zong na sinah hin thla kan cam. Bawipa kan Pathian, tuni caan zongah hin Bawipa tuni ah kan mino hna ca zong hin thla kan cam duh. Bawipa kan Pathian, hika hmun ah kan mino tampi biakinn ah an hmuh kan hmuh hna ca zong hin Bawipa kan lawm tuk. Bawipa nangmah sunpar lianngannak caah tiin an aw zai le an thiamnak phun zakip in an chuahmi vialte zong hi nangmah nih thluachuah pe hna law nangmah nih hmang chin ko hna ti zong an ca thla kan cam. Bawipa ruahnak phunphun a karhmi hi vawlei ah kan nun fimthiamnak sangsang Bawipa a khatmi Bawipa ram ah kan umnak tein Bawipa kan mino hna hi Bawipa an pialnak hnga lo le Bawipa kha a pakhatnak a chia i Bawipa a ṭihmi mino ṭha an si nakhnga, na dawtnak a theimi mino an si nakhnga dingah hin thla kan campiak hna. Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Bawipa nangmah nih lam hruai hna law Bawipa siang kaimi an si ah siseh, rian a ṭuanmi an si ah siseh, nangmah nih thluachuahnak pe law hlawhtlinnak pe law cutiin cun Bawipa Khrihfabu nih bochan awk ṭha chimmi, innchungkhar nih bochan awk a ṭha chimmi, ram le miphun nih bochan awk a ṭha chimmi mino ṭha an si khawh nakhnga dingah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko ti na sinah thla kan cam. Bawipa a ruang phunphun ruangah biakinn a phan kho lomi kan mino hna ca zong thla kan cam ko. Bawipa kan philh hrimhrim hna lo. Bawipa an nunnak ah hin Bawipa nangmah an theimi an si khawh nakhnga, nangmah an ṭihmi an si khawh nakhnga nangmah nih zaangfah ko law Bawipa biakinn an phanh dih lo zongah hmailei ahcun biakinn zong a phan khomi mino an si nakhnga dingah an nunnak hi a thih nakhnga lo, an nunnak a pial nakhnga lo ding zong hi kan fale ca in thla kan cam ko. ko. A ruang cu Bawipa hi mino hna pawl hi Bawipa kanmah nih kan bochan te ding hna an si, kan hmailei an si caah hin a bik in kan fa kan nau le hna hi nangmah nih lam kan hruai piak hna law tlawt lo ka tlau lo tein an nunnak hi nangmah nih na umpi nak hnga ding ah hin thla kan cam. Bawipa cu lawng hmanh si loin tuni ah hin kanmah cu hika hmun ah nangmah ṭha tein kan thangṭhat kho na tein thangṭhat kho loin he tiah Sunday school lei ah ca a cawlmi Bawipa kan sia siamah te si sia siamah te vialte hna ca zong hin thla kan cam piak hna. Bawipa kan Pathian nangmah an dawt tuk ruangah hin Bawipa anmah caan te hmanh ah hman loin Bawipa kan fale Pathian bia le hla theihnak hnga ding caah te an nunnak an pekmi hi Bawipa nangmah nih cohlan piak hna. Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe piak hna law an si khawh tawk in Bawipa kan fale Bawipa Sunday school a kan cawnpiak mi hna cung zong thluachuah pe law na bia na hla in an cawnpiak hna nak zongah na thiang thlarau umpi hna law kan fale vialte Bawipa dawtnak thei bu tein a ṭhangmi Bawipa an si khawh nak hnga dingah heh tiah thazaang an chuahmi cungah thluachuahnak pe ko hna. Anmah pumpak ca zongah thluachuahnak pe hna law khua-awng pemnak pe hna law nangmah sinah thazaang ai la chin i cutiin cun na ram kauhnak caah Bawipa na mission caah an rianṭuannak vialte hi Bawipa nangmah nih theihpiak ko hna ti an ca hin thla kan cam. Ka Bawipa le kan Pathian kan fale CE ngakchia vialte hna ca zong hin thla kan cam. Bawipa an ngakchia tein Bawipa nangmah kha ṭih awk a theimi si ko hna seh. Mi upa zia a thiammi fanu fapa ṭha si ko hna seh. Lungthin ṭha a neimi fanu fapa si ko hna seh. Ruahnak ṭha a neimi fanu fapa si hna seh law fimthiamnak an cawnnak zongah hin Bawipa kan Pathian Bawipa sangpi le thiampi in a kan Bawipa kan miphun kan a kan lianngantu kan fa kan nau le an si khawh tiang in Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko ti na sinah hin thla kan cam. Ka Bawipa le ka Pathian Bawipa cu lawng hmanh si loin hika ECBC member chungah Bawipa Pathian a dam lomi tampi kan um. Bawipa a cheu Bawipa Pathian sizung ah kaimi hna zong an um. Bawipa na kan theih dih ko. Bawipa kan Pathian a rauh hlan ah sizung ah an chuak cang timi thawng te zong kan theih khawh nakhnga le pumsa dam lomi zong Bawipa min tampi in kan chim kho la lo. Sihmanhsehlaw na kan theih dih ko caah an ngandam khawh nakhnga dingah nangmah nih kan bawm ko. Cun Bawipa hika hmun ah hin Bawipa lungthin lei a dam lomi a tampi kan um lai, ruahnak lei a dam lomi tampi kan um lai. Bawipa Pathian na dawtnak thei loin a tlong lengmi minung tampi zong hi kan um lai. Na kan theih dihmi hi a si. Bawipa nangmah sinah damnak taktak kan hmuh khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Bawipa nangmah nih damnak kan pe ko, lungthin damnak, ruahnak damnak, pumsa damnak. Bawipa Satan ṭemṭawnnak chung zong luatnak le damnak kan hmuh khawh nakhnga dingah Bawipa nangmah nih kan zaangfah law nifatin te Bawipa Bawipa khua kan saknak ah nangmah nih kan telpi law lam kan hruai law cutiin cun nangmah nih fim kan chim law Bawipa lam kan hruai ko ti zong na sinah hin thla kan cam. Bawipa kan Pathian ECBC Khrihfabu ah hin Bawipa Pathian department tampi a um rih lai. Bawipa Pathian hi vialte hna zong hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko. Mission department te hna zong siseh Bawipa amah le department kan dah cio te ah hin Bawipa na sunparnak langhtertu na fale kan sinak hnga dingah thluachuahnak kan pe piak law hi ECBC Khrihfabu hi Bawipa Pathian nangmah lei ah karhlang ching i ṭhawng doh thuk doh in Bawipa karhlang chimi zumtu kan si chinnak hnga dingah Bawipa nangmah nih kan bawm law kan cawlcang ko ti na sinah thla kan cam. Bawipa member chungah Bawipa Pathian rian a ṭuanmi zong kan um i Bawipa rian a ruang phunphun ruangah a ṭuan rih lomi zong kan um lai. Hi vialte hna zong hi kan rianṭuannak ah tlamtlingnak kan pe piak ko law hlawhtlinnak Bawipa kan pe ko. Bawipa rian a nei rih lomi hna zong Bawipa a rauh hlan te ah nangmah nih a ṭha bikmi kanmah le sining cio in Bawipa rian ṭha te kan hmuh khawh nakhnga ding zongah nangmah nih thluachuahnak kan pe piak law na thluachuah zong hi Bawipa a rel zia a thiam i a hman zia a thiammi Bawipa chungkhar cio pumpak cio pakhat cio kan si khawh nakhnga ding zongah nangmah nih fim kan chim law lam kan hruai ko ti zong na sinah thla kan cam. Ka Bawipa le kan Pathian tuni caan zongah ECBC Khrihfabu i Bawipa Pathian thla kan camnak vialte hi Bawipa nangmah nih kan theihpiak ko. A bik in Bawipa tuni ah Bawipa Pathian thawngṭha a kan chim piak ding a simi kan siamah nu zong nangmah nih thluachuahnak kan pe piak ko. Biakinn kan rat tikah hin zeitindah nangmah sinah na aw kan theih khawh lai i Bawipa nangmah nih zeidah theihter na kan duhmi a si timi hi Bawipa timhciam tein kan ratmi cungah hin nangmah nih na fanu hmang in Bawipa Pathian thluachuahnak kan pe piak law kan nunnak ah theihter na kan duhmi zong a thei khomi kan hngal khomi kan sinak hnga dingah na fanu a hmurka zong hi nangmah nih hmang ko ti zong na sin thla kan cam. Bawipa tuni ah hin tuchun caan ah hin kan nu le vialte nih. nih lam in siseh phunphun in siseh Bawipa mino hna nih siseh Bawipa nangmah sunpar lianngannak kan na peknak vialte hi nangmah nih kan cohlan piak ko thluachuahnak kan pe piak ko cutiin cun kan nunnak a kan sersiamtu si ko seh Bawipa tuni ah Bible study ah kan cawn bantukin Bawipa nangmah cu kan na hal han hmanh ah kan herhmi vialte na kan theihpiak dihmi hi a si ko. Cucaah hin Bawipa tuni ah hin nangmah hmai ah kan rat tikah hin kan Khrihfabu ca i thla kan cammi zong ah hin nangmah nih kan theihpiak ko law Bawipa kan ca i a ṭha bikmi timi hi Bawipa nangmah nih lam kan hruai piak ko nangmah nih kan hmuhsak piak ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa a bik in tuni ah Bawipa kan ram le kan miphun ca zong hin thlacam kan duh rih ko. Bawipa kan Pathian Bawipa na kan theihmi hi a si kan ram cu um awk a ṭhat lo ruangah a phunphun in Bawipa kan na ṭhen hna i Bawipa Pathian cu tiin cun kan ram zong hi a buaibai minung thisen zong tampi a luang Bawipa na kan theihmi a si Bawipa rak kan zaangfah ve law Bawipa Pathian kan ram zong hi hawi dang ram bantuk in um awk a ṭhami ram te ah kan serpiak ko uktu ṭha zong Bawipa kan pe ko Bawipa cutiin cun um awk a ṭhami a nuammi ram te zongah Bawipa kan serpiak law cutiin cun hruaitu ṭha zong Bawipa nangmah nih kan pe ko te na sinah thla ka cam ka Bawipa le kan Pathian tuni caan zong ah hin Bawipa ECBC Khrihfabu caah siseh kan ram le kan miphun caah siseh kanmah kan si khawh tawk in Bawipa kan thlacamnak vialte hi Bawipa nangmah nih kan theihpiak law na hram na hna hram ah Bawipa nangmah nih kan tanhpiak ko law cutiin cun kan caah hin a ṭha bik in lam kan hruaipiak ko tiin kan sining kan zeizong vialte Bawipa nangmah kut chungah a bu in kan Bawipa Jesuh Khrih a min bochan in thla kan cam ka Pa Pathian. Amen. Thank. Ka van dir ṭhan ta. Tuzan lei caan ah choir dawhtu na kan sak piaktu kan mino vialte nan cung kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Cucun tuchun ah caan a kan hman piaktu kan nule vialte nan cungah kan i lawm taktak. Nanmah thawng le Pathian thawng in tuchun kan hmanmi caan vialte dawh tuk in ṭha tuk kan hman khawhnak kha a si. Hmailei zong ah nan pekmi caan vialte hi Pathian nih thluachuahnak an pe hna sehlaw Pathian hrang an hmang peng ko u timi te zong kha van chim ta ka duhmi a si le thawngthanh ding kha pakhat pahnih te kan van philh sualmi um le ka van chim ta ka van thanh ṭhan ta la le kan lawmbawm kholh ding te kha tu thla ah khan thla chungah kan van kholh dih cang la timi te kha van chim ka duh. A cheukhat cu kan van kholh pah cang hna i tam deuh kha tan caah khan thla chung vialte ah khan kan van kholh dih la timi te kha van in theihter hna ka duhmi a si. Cucun atu ah kan ram har tongmi caah ticket te timi te zong kha mah le kan lawm bawm kholhnak cio hmun te ah khan tu thla chungah maw tu thla chungah kan lawm bawm kholhnak hmun cio te kha kan phuat ṭhan hna timi te kha kan van philhmi te um le ka van chim ṭhan ta thawng than ṭhan ka van duhmi a si. Le atu caan ah cun thawngṭha kan chimtu Siamah Sui le a bawmtu Thiang Thlarau lunglawm tein zapei bang bun sawm hna usih. Tuzing caan zong Bawipa nih caan ṭha kan pek lawng si loin nunnak damnak a kan pek caah damnak a kan petu, nunnak a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah ka nu hawile hna nih ECBC nubu Sunday ah caan an ka pek ve ca zongah ka nu hawi hna, ka nu rianṭuanpi hawi hna nan cungah kaa lawm ti zong kha van chim chih ka duh fawn. I tuzingka caan ah hin ka lung zong a leng ngaite zei ruangah tiah cun a luan ciami kum ruk lio kum ruk kum sarih lio i ECBC nubu Sunday kan rak hman ah khan Siamah Dim nih hin chairman rak ṭuan i kei nih thawngṭha ka chim i a thi a kan liamtak cangmi kan senior nih khan thluachuah a rak kan pek piak i cu bantukin cun ka nu Kap Lian nu zong rak ṭhu ve ka te ah hin cu bantukin cun kan pi ki fet pi te zong kha rak ṭhu ve ka mitthlam hin a cuang zungzal ma hi hi ka philh kho lo. Cu nih ka nunnak ah ka cawnpiakmi cu zeidah a si tiah cun atu caan atu bantuk ah hin hika hmun ah hin kan ṭhu i kan dir i Bawipa hi kan thangṭhat ko na te hin thaizing ah hmaizarh ah hmaikum ah tu bantukin ECBC hna nih nubu ni hna hi a hmang kho lo ding zong hi kan um ko lai. Cu ruangah cun kan neih chunhmi caan te hi a ṭha bik in Bawipa caah hmang ko hna usih ti hi tuzingka caan hin van sawm kan duh ko hna. I cu ruangah cun a liam ciami kan caan hi hohmanh nih kan khirh ṭhan kho ti lo. Cun a ra laimi kan nunnak zong hi kan i thei fawn lo. Cu ruangah atu kan caan te hi caan sunglawi bik a si caah hin a ṭha bik in kan diriam bik in Bawipa ca hin nung ko hna usih. Na lungthin chung i tunai ah i John a ngan kuatkhannak John chung i kan rel bantuk te khan na thinlung nih sual an phawt ahcun na sual ko lai. Na thinlung nih sual an phawt lo si ahcun lungthiang tein um ko a kan ti bantuk khan kanmah thinlung diriam te tal tu hin Bawipa ca hin a ṭha bik in nung hna usih ti kan sawm duhmi hna a si. Mino vialte zong kan no peng lai lo. Cu ruangah kan no lio caan te hin a ṭha bik in Bawipa caah hin i pe ko hna usih. Chir ding um lo te bak in hin Bawipa ca hin nung ko hna usih. A liam ciami kan caan kha kan khirh kho ti lo i a ra laimi caan zong kha thaizing ah zeitindah ka nun lai ti kan theih lo ca hin a ṭha bik in nung ko hna usih ti zong hi van sawm kan duh hna. I tu zingka caan ah hin kan hlasakmi vialte le ka sermon ding hi aa kaih tuk. I Bawipa nih a remruat bikmi si lai ti hin ka ruah. Zei ruangah tiah cun hika zawn ah nunu a solo zong kha ṭha tuk. Makha bak kha tu zingka caan ah hin thawngṭha bia i hrawm ding in kaa putmi si ve cu. A tlai bal lomi Pathian maw? A tlai bal lomi Pathian. Cucu Pathian cu kanmah kan Pathian si timi kha kan i ching bak lo na tein hla kan van sak hla in a ka bawm ka lawm tuk ti zong khi ka van rat kan hlaremh mi zong kha ka van tuak kan caan hmanmi zeikip hi tu zingka caan hi Bawipa nih Thiang Thlarau nih a ṭha bik in a kan umpi ko ti ka hmuh tikah hin keimah zong hi kaa lawm tuk ti khi tuzingka caan hin van chim chih zong hi ka duh fawn. A thiam taktak fawn nu nu tuzingka a hla a aw hi a ṭha khun bik in ka ruah i hla van sak dih ah khan cun hlasak thiam ha ka duh bak ve van sak ve colh kha ka duh ko nain ka ka thiamnak nih tlinh deuh lo i mu. Hika zawn ah hin Pi Mary min te zong an van sa ciammam cu a vai zei an thiam tuk nak ah hin ka hmul thi hna he ling rua ka ti. Cutluk cun an thiam hoi. Hlaremh le kan thiam taktak hoi. Bet kha kan thiam bak lo mai aw kei hi bet ka si ve cu. Hla kan van remh ah kan thiam tuk hoi. Atu zingka he Bawipa nih a kan thawm damnak a kan pek ṭhawnnak a kan pek hmaikum tu bantukin nubu caan hna hi kan hman khawh lo sual ah tuchun ni ah a ṭha bik in Bawipa hi kan thangṭhat ko timi te zong khi van chim ka duh ka duh fawn. I kan caan hmanmi vialte a ṭha tuk ti kha pakhat ka van philh deng cu kan zapi thlacam hrimhrim kha kaa lunghmuih tuk hoi. Ah vai mah tluk tluk i thlacam a ne nawi van koih dih kha mu kaa lunghmuih tuk chinchin. E tuzingka kan kan caan hmanmi vialte hi Bawipa nih thlaw kan chuah ko ti kha van chim ṭhan chih ka duh ko. I ka chim cang bantukin khan hlasak thiam hi ka duh ngai na tein kan nih hi hlasa mi kan si ve lo e ci le kor hin hlasak thiam zong hi kal pah ve te ci le kor in hin hlasak thiam hi kan chambau ngai mi a si ve tikah hin hi thawngṭha a rak ratnak te hi hla in Bawipa nih ka nunnak ah hla tein a ka a ka a ka chawnh mah hla te thazaang ka van lak tuk tikin khan hi thawngṭha hi a rak ra mi a si. I tuzingka caan ah thawngṭha kan i hrawm ding i ka van i thimmi cu thawngṭha Johan a ngan hleikhatnak kha si lai i khaka zawn hleikhatnak chung vialte kha kan zoh ding a si lai. Asinain ka rel duhnak te bik cu ka zawn thawngṭha Johan a ngan hleikhatnak a hme palinak te kha ka rel lai. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah hi zawtnak hi a donghnak cu thihnak a si lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian sunparnak langhternak caah a si lai i hi thawng hin Pathian Fapa zong nih sunparnak a hmuh ve lai. Ezekiel a ngan 37 a hme hleikhatnak te kha a bawmtu ka van rel chih lai. A ka thawh i mipa mipa hi ruh hna hi Israel mi innchungkhar a nganpi in an si. Annih nih an i thawh i kan ruh cu an ro dih cang. Kan, kan ruh cu an ro dih cang. Kan nunnak hri cu a cat cang. Mithi tluk ceo kan si ko cang an ti. Cathiang kan relmi kan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Dawtnak in a khatmi Pathian, na ṭhatnak le na vel, na dawtnak lianngannak ruangah tuzing ni ceu dawh na kan hmuhter i nunnak na kan hlanh i damnak na kan pek i nangmah thangṭhat kho ding in na biakinn thiang ah na kan hruai caah kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat ko. Caan tampi cu na ca hrangah hin ṭhathnemnak kan nei tawn lo sihmanhsehlaw kan ca hrangah hin zeitik hmanh ah a ṭha loin khuakhang lo i a kan hruai zungzaltu Pathian na si caah hin kan i lawm tuk in na min kan in thangṭhat fawn. Tuzingka caan hi ka rami hi kanmah le kan harsatnak cio he kan rak ra. Cu kan harsatnak vialte cu Bawipa nangmah nih na kan theihpiak dih ko timi kha a thar i kan theih khawhnak hnga ding caah na thawngṭha bia na biathiang thlaw na chuah cangmi hi a thar in ka nunnak hmang in rak i phuang ṭhan ko tiah Jesuh kan sawm. Kan nunnak zeizong vialte nangmah kut chung kan chanh. Kan caan tang rihmi chungah khuaruahhar in Bawipa kan sinah rian rak ṭuan ko tiin Jesuh min in thla ka cam kan biakmi kan Pathian. Amen. I caan tawite ka thawngṭha bawmtu dingah khan hla te kha hi thawngṭha chuahnak hla te kha Johan nun kha ka request i Johan nu nih khan a van ka sak piak la Jesuh Khrih min in ka van sawm. Tuzing caan ah thiam ruangah si loin Bawipa nih a ka philh lonak a siam ah sui hmang in na van ka theihter ṭhan caah khan Bawipa cung le hika hmun ah thawngṭha bawmtu dingah hla in thawngṭha chimnak caan ah ka pe ve tu siam ah sui cungah kai lawm tuk timi ka hmaisa ka van chim ta duh. Nili a liam ta timi Mizo hla sala thlacamnak rak ka bawm cio ding kan sawm hna. Marthi le Marin Isua auvin I hmangai ana a dam zo lavang min pui ro tiin Isua an hngah lai in an hmangai a liam ta. Beisei nan hngak a lo thleng si lo a va mak ngai e. Lili lai a liam ta thu mani chin Lusun he min an lo pung khawm rualtu te pawl Isua a lo thleng Trapin Marthi Lalpa om lu cu i ti dam manga a liam bik lo tu Nili a liam ta Beiseina a bo Lalpa rei luai kan va hre thiam lo e Mah se lalremruat hia Leimi dan a khum zo Nili pon tlai se a hun na thlen a va ropui e Isua a ṭap ta thlan cu a thlen Thu cu pe in lung le zawn ru la sar lo chuak ko Thlan puan a tuam chung in a lo chuak ta Phelula kal ti ru ti dam ani ta Adam a nung le ta. I hringnun zawh lai ah harsat na tukin Lalpa i au ṭhi a pui in a hngak a thleng si lo maw? Cauvin sam mai lo la a la pa ngai re a lo thleng thuai do ṭanpui ang che a hre reng a che Nili a liam ta beiseina bo Lalpa rei luai kan va hre thiam lo e Mah se la remruat hia Leimi dan khum zo Nili pon tlai se a hun na a thleng a va ropui e Aw a ropui e tlai in lang mah se a hun a a thlen Hallelujah. Bawipa na sunparnak co ko seh. Johan nu cungah kaa lawm tuk ti kha van chim ka duh Bawipa nih a fanu hmang chin ko seh. Atu hla kan theih bantuk kha si ko. Ni kan nunnak ah hin kan harsatnak zong va si lai, kan zawtnak ruang zongah si lai, Bawipa kan auh tikah hin Bawipa nih hin a kan theihpi rua lo tiah kan rak ruahmi khi rak si lem lo. Bawipa nih theihpi lomi zeihmanh a kan nei lo. Bawipa nih a kan theihpi dih. Na harsatnak, ka harsatnak, ka zawtnak, kan i lawmhnak, kan zeizong vialte hi tu zingka caan ah hin Bawipa nih theihpi lomi a kan nei lo timi te kha tu zingka caan van chim ka duhmi si. Kan biakmi kan Pathian hi tlai a nei bal lomi Pathian, noh cia a nei bal lo kan ti lai cu kawl holh cun a tlai bal lomi Pathian a si. A belte cu kan hngah khawh tawn lo ruangah khin a tlai in kan ruah i si. Ho ca hmanh ah hin amah le a caan te rian ṭuan zungzal mi kan biakmi kan Pathian si ti kha tuzingka caan hin thazaang pek le e forhfial zong kan van duh chihmi hna a si. Tuzingka caan ah hin hla kan saknak ah siseh, thawngṭha kan chimnak zongah siseh, lamnak zongah siseh, kha minute panga te minute panga te nan hmaika i dawh taktak i kan chuah khawh nakhnga ding ca khan caan tampi kan lak. Timhtuah a hau. Kan i timtuah. Cu bantuk tein cun tu zingka caan hin minute panga te pulpit cung i dawh taktak i kan langh khawh nakhnga ding caah khan ni hnih caan kan pek, ni thum caan kan pek, ni li ni nga caan kan pek i i tim kan i tuah bantukin hin zungzal nunnak caah hin na nunnak le ka nunnak ah hin zei bantukin dah kan i timhtuah ti hi a biapi tukmi si. Zungzal nunnak aw. A thi kho lomi kan thlarau nunnak caah khin zeitindah kan i timhtuah timi hi a biapi tukmi si. U le nau hna, a luklak a luala sawhsawh in cun minute panga te dawh te langhnak ding ca hmanh ah tu zingka caan ah hika hmun hma i ka dirnak ca hmanh ah dawh te nan ka hmuhnak ding caah kaa ṭamh ah hin nazi cheu ka rau cu. Cu kan thlarau nunnak ding caah cun timhtuah hau tuk cu si lo maw? A sawsawh tein kal cung dir cung kal lam in hin cu zungzal nunnak cu ka va phanh te ko lai tiah kan ruah sual a si ah hin cun tu zingka caan ah hin thazaang pek kan duh hna. Cuticun a si lo. Cuticun a si lo. Bawipa hmaika ah dawh taktak tein kan va chuah khawh ve nak hnga ding caah cun i timhtuah hau. Kan thlarau nun hi kan i timhtuah cang hna maw ti zong hi tu zingka caan ah van chim chih ka duh fawn. Le tu zingka caan ah hin hika zawn ah thawngṭha Johan chungah kan hmuh bantukin khan a konglam kha kan theih dih. Lazaruh a thi i Pathian Jesuh nih a thawhternak kong kha si. Hihi ka nun ah makha hla te hmang in khan ka nunnak ah thil a lang tukmi cu zeidah si tiah cun hika zawn ah hin Lazaruh zong hi va siseh, Mary zong hi siseh, Martha zong siseh, an tuanbia zoh tikah hin Mary cu zei bantuk minung dah si tiah cun hlawhhlang nu kha rak si i Jesuh Khrih a ke zihmui rak toih i a sam i rak hnawttu nu si. Sinatein hi nu hi zei nih dah a tuanbia vialte a thlen dih ti ahcun a tuanbia chiami vialte kha Jesuh Khrih he an i ton tikah khan a tuanbia chiami vialte kha aa thleng dih. Nihin ni tiang mi hi nu kong hi kan chim tawn i kan uar tuk. Mah hna kong kha si. Tu zingka caan ah hin hi pathum hi Bible kan zoh tikah hin Jesuh he hin aa kom ngaimi, aa naihniam ngaimi si dawh an si. Zei ruangah tiah cun Lazaruh a zawt lio ah khan bia an hei cah cu. I kan nunnak lamthluan zongah hin kan komh deuhmi hna, kan dawt deuhmi hna cu zei kan ti lai, kan lungthli bia kan hei ruah tawn hna cu mu, kan hei chimh tawn hna, kan hei cah tawn hna. Cu bantukin an ṭa a zawt tikah hin Jesuh Khrih kha bia an hei cah. Bia an cah tikah Jesuh Khrih, ah, Bawipa, na hawipa Lazaru kha a thi cang lai, a zaw tuk cang, kan sinah ra, tiah an ti. Zei ruangah Jesuh cu mithi a thawhter khotu, zawtnak damnak a pe a neitu, misual ngaithiamtu an theih. Cucaah cun a rak ra sehlaw Lazaruh sinah hin thla campiak sehlaw silole a tawng sehlaw a dam lai ti kha ruahchannak an neih tikah Jesuh kha an hei cah. Jesuh nih an chimh. Jesuh nih zeitindah ti ti cun cun unau pahnih hna nih cun Jesuh cu bia an hei cah i Bawipa na dawtmi na hawi kha a zaw an ti. A chan cu a zawt caah lak ra law rak damter ti khi si cu. Sinatein Jesuh nih zeitindah ti a kal duh lo. A kal duh lo Jesuh. Tuchun ni ah hin na nunnak le ka nunnak ah hin kan harsatnak, Kan fale ruang zongah si lai. Kan nupi ruang zongah si lai, kan pasal ruang zongah si lai. Kan pawcawmnak ca zongah si ko lai e. Vawlei kan nunnak chung i kan tonmi harsatnak vialte hi bawmtu dingin Bawipa kan auh lio caan ah khin zei ruangah dah Bawipa nih chiatchin bakin a kan phisin piak khawh ko natein zia a kan phisin piak tawn lo? Zei ruangah dah a kan rel fil piak tawn lo? Bawipa hi zei ruang dah aa dinh tawn timi cu amah Jesuh nih fiang tein hika zawn ah hin chim. Cun cu bia cu Jesuh nih a theih tikah hi zawtnak hi a donghnak cu thihnak a si lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian sunparnak langhternak caah a si lai i hi thawng hin Pathian Fapa zong nih sunparnak a co ve lai. Pathian nih kan aunak aw a kan leh colh lonak cu amah nih sunpar lianngannak a co khawhnak hnga ding caah kan nun hi rem a kan duh ve rih ruangah a si. Kan halmi paoh hi nihin ni ah hin hmu usih law tuchun ni ah hin nang le kei hi biakinn hmanh kan phan lo men lai dakaw. Kan saduhthah ning vialte nin thil hi tlamtling dih seh law nihin ni ah hin Pathian hi kan herh ti men lai lo dakaw. A lung a puammi minung kan si. Cu ruangah cun Pathian nih hin kan hal i kan hal ning hin tlam a tlin lo tikah Bawipa zei ruangah dah si zei ruangah dah si kan ti tawn. Natein Bawipa nih a theih lo a si bak lo. Kha chungah khan nun cawnpiak a kan duhmi zong tampi um. Siamremh a kan duhmi zong tampi um. Cu nih cun pei Pathian cu sunpar lianngannak kan pek lai cu. Si lo maw? Kan hal paoh in khin tlamtling peng seh law, kan chim paoh in khin thil khi va kal lengmang seh law cu thlacam thiam ah kan i rel lai. Hal thiam ah kan i rel lai. Thla ka cam i a tling lengmang ko kan ti lai. Cutin ka tuah ruangah a tlamtling lengmang ko kan ti lai. Bawipa rinhchanh zia kan thiam lai lo i Bawipa nih sunparnak le lianngannak a co lai lo. Ka kha Pathian nih a theih tuk. Israel mi hna kha Egypt ram in a hruai hna lio ah khan Faro sinah khan lunghahnak a pek tikah khan a ti. Israel mi hna cu an hrem deuhdeuh hna, harnak an tong deuhdeuh, Pathian sunpar lianngannak lang deuhdeuh ti si. Tuchun ni ah hin zumtu aa timi nangmah le keimah hi kan nunnak ah harnak, ngaihchiatnak, fahnak kan duh lomi thil a tlung deuhdeuh lio ah hin Bawipa hi zeitluk in dah kan neih ti hi a biapi mi si cu. Bawipa hi zeitluk in dah kan neih i Bawipa hi zeitluk in dah kan auh i Bawipa hi zeitluk in dah kan sawm ti hi a biapi mi si. Bawipa nih a kan theihpiak dih. Bawipa nih a tinhmi cu nihin ni ah nangmah le keimah caah Bawipa nih a kan tinhpiakmi cu zeidah a si? Kan harsatnak chungin kan damlonak chungin a kan damter tikah harsatnak chungin a kan chuah tikah kan halmi thil a rau deuhmi a hnu deuh i kan kan hmuh tikah khin a thlum tawn i kanmah kha kan i rinh ngam ti lo i a kan petu pa kha sunpar lianngannak kan pek tawn. Cu lawng hlah e a kan hmutu nih khan Bawipa sunpar lianngannak kan cungah rak an hmuh tawn. Cucu Pathian thil tim a si. Cu ruangah cun a dawt tukmi a hawi le vawlei a len lio ah kum thum chung zei kan ti lai rong a bawl lio ah hin a dawt bikmi hna le a neih niam bikmi hna minung si ko hmanh hna seh law a zaw ti a theih an theih a kal lo. A kal lo. Sinatein atu cu a ti. Kan hawi Lazaru kha aa hngilh cang cu ruangah cun Bethany khua khan kan kal hau cang tiah a ti hna. A tanglei kan rel tikah cun khaka zawn te i ka duh tukmi cu zeitindah ti ti a si tiah cun a zultu hna nih zeitindah an leh tiah cun Bawipa naite ah pei ma khaka ram ah khan kan kal khan Judah mi hna nih khan lungin cheh in timi kan rak tlik kha te. Kan rak tli kha na thei ti lo ma thah an in timh kha ta ziah thah an in timhnak mun ma cun kal ṭhan cu naa tim ti an hal tikah khan zeitindah Jesuh nih a leh hna ka duh tukmi cu zeitindah ti nikhat chungah hin nazi 24 a um i cu nazi cu aa her ko ee ti tu chun ni ah hin kan harsatnak ruangah hin kan thi lai lo timi hi chim ka duhmi si. Na harnak ruangah na thi lai lo, na lungretheihnak ruangah na thi lai lo. A belte cu Bawipa bochan loin na harnak kha phisin na timh si cun na thi ko lai. Ram ṭhanchonak ah hin thinlung retheihnak in a hrutmi an tampi. Sipuai i a tlak dih ruangah an duh ning in thil a kal ti lo ruangah aa thatmi an tampi. Sinatein zumtu nangmah le keimah cu kan duh ning in thil a kal lo zong ah kha chungin nun a kan cawnpiak i a ṭha bik in lam a kan hruaitu kan Pathian kan nei. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Cu Pathian nih cun a kan hruaimi kan si. Cu ruangah cun cu Pathian nih cun a ṭha bik in na ca le ka ca hin sunghnak bik ah kan ruahmi zong hi a ṭha loin Pathian nih kan ca hrang hin a tinhmi zeihmanh a um lo. A ṭha bik in a donghnak ah cun a tinh zungzal ko. Cu ruangah Rom chungah zeitindah ti Pathian nih a dawtmi hna in a kawh auhmi hna fale hna caah cun zeizong vialte kha ṭha lei in a merpiak dih ko hna ti kha kan hmu. Nihin ni ah hin Mary le Martha caah cun Lazaru a thih kha ṭha naisai lo. An chungkhar ah thihnak a tlung, ngaihchiatnak a tlung a ṭha lo. Natein Pathian thil timh ahcun amah sunpar lianngannak lak ding le a ṭha bik in an ca hrangah timhtuahnak kha Pathian program ah cun rak um diam ko. Pathian tinhmi ah cun rak um diam ko. Tuchun ni ah hin naa tinh ning bantuk in thil a kal lo tikah zeidah na tuah tawn? Zeidah na fuh? Thazaang pek kaan duhmi cu Bawipa kha pakhatnak ah chia law Bawipa kha fuh ko. A rau deuh kho men, natin a tlai bal lo a caan hmaan tein Bawipa cawlcang ṭhan ko le. A caan hmaan tein a cawlcang zungzaltu Pathian hi na Pathian le ka Pathian a si i nihin ni Bible ca chungah mi tampi hna prophet tampi hna zong nih an nunnak dih tiang i an rak zulhmi Pathian bia kha si ko. Cu, cu tikah cun Jesuh nih a timi ka duhmi cu nazi 24 um caah nazi cu 24 a si caah aa her lengmang caah khan thil kha a pa ngai in a um lo tinak si cu. Punghman si loin aa mer lengmang caah khan aa thleng peng tinak si cu. Kan hnulei zarh ah khan Judah mi nih khan thah duh in dawi ko hmanh hna sehlaw thaizing ah cun an let khan khawh ṭhan ko, an duh khawh ṭhan ko ti kha chim duhnak si cu. Na lungput le ka lungput zong khi nazi 24 aa hermi khan aa khat bal lo cu. Nizan i kan khuaruah ning le tuzing kan khuaruah ning zong aa khat lo cu. Thaizing kan khuaruah ning zong aa khat ṭhan lai lo. Aa mer peng lai, aa thleng peng dingmi kan lung khuaruahnak kha a si. Cucu a chim tikah hin tuzing ka caan ah hin dawtmi u le nau hna thazaang pek kan duh vemi hna cu zeidah a si ti ahcun na nunnak kha nazi 24 um i aa her bantukin hin Bawipa nih na cungah thil a tuah lai dingmi tu kha lungsau tein hngak ko aa her ve ko lai ti kha thazaang pek kan duh vemi hna si. Jesuh zong nih a zultu pawl cu thazaang a pek hna. Nikhat chungah nazi 24 um i aa mer ko, aa mer ko, aa mer ko. Cu bantukin cun chun ceu ah mi cu a kal tikah cun zeitindah a tluk khawh lai ee ti. Jesuh Khrih ceunak chungah cun mi zeihmanh hi an tlu kho lo ti hi tuzingka caan ah hin thazaang van in pek ṭhan hna ka duhmi si. I minung hi ka ruah ve mi cu kan i lawmhpi dan mi kan i lawmhpi mi le kan nih chuahpi mi zong hi aa khat bak lo cu. Aa khat bak lo ka khuaruah har ngai. Dawr ah khin rian kan ṭuan cio hna i mirang tampi le minak tampi kan hawi le tampi an i la an lampi mi mu an i nuamhpi mi an lampi mi an tuipi mi khi rok hna si rok hna si zei kan ti lai lapsawng hna si i pamhnak hla hna khi si ko cu pakhat pa nih hla sak i ka pawng ah rian a ṭuan pa in hla sak i aa pamh mi hla khi si ko mirang hla pamh mi he aa pamh mi hla he a sak he aa lampi ko cu mah cu bak i ka lungthin a chuak mi cu zeidah si ti kei nih Pathian hla khan na chiat in ka ngai i ka lawm ve aw kan i lawmhpi mi aa va dang hringhran dah anih nih hin pamh mi hla he aa turpi chih ve kei nih le aw Bawipa ṭhatnak kha kaa rak i turpi ve minung kan i lawmhpi mi thil aa dan ning khi mu aa dan tuk ning khi kan nih chuak mi zong ha aa dang cu mirang nih capo an saih mi khi na nih chuak bak la lo lai pawl nih capo kan saih mi khi mirang an nih chuak ve lo cu kan nih chuah mi aa dang kan i lawmhpi mi aa dang vawlei kan nun chung cu kha bantuk kha se kan kan thinlung i kan hmuh mi thil hrimhrim kha aa dang kan ruah mi kha aa dang na ka ruah dan aa dang lai kan ruah dan aa dang lai kha takhan a kal zungzal sinatein Pathian nih a kan ruahpiak mi cu zeidah a si ka tuahpiak hna lai i sunpar lianngannak an ka pek lai i mi kip nih ka thil ti khawhnak ka ṭhawnnak ka ṭhatnak ka thil ka lianngannak kha ka dawtnak kha an hmuh lai ti hi Pathian thil tinh cu si kan dihlak te cungah khin aa khat dih kanmah cu kan i khat lo na tein cu tikah cun Jesuh cu a ti Bethany khua lei ah cun kal ding cun a zultu hna he cun an i thawh in kal e a ti. Cun an kal tikah cun a ti a a tampi a dihlak te cung ka, ka van rel ti lai lo i an kal tikah cun an va phan i cu khua cu Lazaru cu a rak thihnak nili si cang ee ti. Thlan ah an chiah cang. Minung hi kan thih tikah cun at kan thu i zan khat kan i chiah hmanh ah hlan lio kan ni kan rak ngakchiat deuh lio ka ti lai cu kan nungak no ka hrawnghrang choir kan ṭhut lio hrawnghrang ah cun Hakha te hna khin minung kan thih ah khin zan khat hna zan hnih hna kan i chia zeimaw cu an nu le an pa ma an chungkhat mi mi poimawh deuh pawl khawl an tlawng i hngahnak ding sia cun a thut lonak si chunh i zan li zan nga zong rak chiah si natein khin mikhi an ti khi a rak tlai a rak thu tuk i makha inn kha ruak i suannak inn kha a kum bak in khin a rak thu a rak nam minung kan rim rak chiat ning cu mu i Lazaru hi a thi i thlan ah ni li um cangmi cu zeitluk in dah a va thut lai i a va rawh lai i a va man cang lai mu cu tikah cun Jesuh cu Lazaru khua ah cun a va kal i Mari le Martha nih cun an rak don i Bawipa kan sinah hin rak um law cu kan ṭa hi a thi hnga lo ee an ti. An i ruahnak ah cun Bawipa kha kan sinah um seh law a thi lai lo ti kha an i ruahnak si. Sinatein Bawi Pathian Jesuh ruahnak he cun aa lak i kan ti le tongsele bantuk khi si. Jesuh ruahnak ah cun zei Jesuh nih a ruahmi cu zeidah a si? Hi zawtnak nih hin thihnak cu a phan lai lo. Sihmanhsehlaw a ti amah sunpar lianngannak langhternak tu khi a si lai ti kha Pathian Jesuh ruahning a si. Sinain Mari le Martha ruahning ah cun kan sinah hin um law harsatnak kan tong lai lo, thihnak kan tong lai lo. Kan ruah ve tawn cu mi ka zawn te ah hin. Nangmah le keimah zong Mari le Martha ruahning bantuk te hi kan ruah ve tawn. Bawipa ka thlacamnak kha rak ka let law cu nihin ni ah hin mi ka tong lai lo. Ka fale hna ca i kaan halmi kha rak ka let law cu matihin ka tong lai lo. Ka Bawipa ka u ka nau caah ka pawngkam caah kan halmi kha rak ka let law cu matihin ka tong lai lo tihin Bawipa hi mekhun kan hei chuah ve tawn ko na tiin Pathian thil timh cu makha si lo. Kan halmi a kan pek colh lengmang ahcun zeitin cun dah amah cu sunpar lianngannak cu kan va pek khawh lai ka chim cang bantukin khan. Pathian nih cun amah kha thihnak in nunnak a kan petu thawhṭhannak a si zia langhter kha a duh caah zeizong vialte kha tikhotu a si langhternak mi kip nih an hmuh tikah aw thihnak in nunnak a kan petu a si ti an hmuh khawh nakhnga ding caah khan Pathian thil timh cu rak si diam ai. Cu tikah cun an ṭap a ti. Kan sinah hin rak um law kan ṭa thi lai lo e ti an ṭap e ti. Cuka tak ah cun Jesuh zong kha a ṭap ve e ti kan hmuh. Jesuh zong kha a ṭap ve. Thawngṭha chimthiam tampi hna nih thawngṭha a kan chimh tawn ah khan an zumh khawh lo tuk ruangah an a ṭap tiah a timi zong an um. Aw zei ruangah dah mathin nan um tiah Jesuh a mitthli tla timi zong an um ko. A phunphun in Bible bia cu kan rel i kan thinlung ah Thiang Thlarau nih a kan fianter ning cio khan chim seh. A ho chimmi bik kha a hmaan i a ho chimmi bik kha a dik i ti kha a si theng lem lo in Bible cu kan rel i thla kan cam i kan thinlung chungah Thiang Thlarau nih a kan fianter ning te cio khan chim kha si ko. I hika zawn ah thazaang keimah cu Thiang Thlarau nih ka rel ve tik i ka nunnak i thazaang a ka pekmi cu zeidah a si tiah cun Jesuh nih zei ruangah dah Mari le Martha kha a ṭahpi hna hnga ti kha ka thinlung ah kaa fian ning ve kaa fian ve mi le a ka fianter ve mi Thiang Thlarau nih ka nunnak ah a ka fianter ve mi cu zeidah a si ti cun Pathian mi fale hna Pathian fale hna hi kan ngaihchiat ah hin a kan rak ngaihchiat pi ve a kan tuarpi ve timi kha kaa fiang tuk Jesuh nih a kan tuarpi ve. Kan zawt lio caan zong in a kan tuarpi ve. Harnak kan ton lio caan zong in a kan tuarpi ve. Cu ruangah cun pei Pathian fapa a si komi cu minung taksa za ah za si ding in cun vawlei ah rak ṭumnak si cu. Na tuarmi vialte tuarpi ve ding le na tin na inmi vialte ing ve ding in kan sinak hrawmpi ding in Jesuh Khrih kha vawlei ah minung ah a rak can ve nak si. Cu ruangah cun Mary le Martha nih an ṭa zei kan ti lai an ṭa kha a An sungh ruangah, an ṭa um ti lo ruangah, an ngaih a chia tuk i an ṭahmi kha Jesuh nih a hmuh ve tik hna ahcun a ṭahpi ve hna ee ti kha kan hmuh. Tuzingka caan ah hin u le nau hna, nangmah le keimah lawng nih kan fale an ṭhat lo tik hin kan ṭahpi hna lo dah aw. Jesuh nih a kan ṭahpi ve ti thei hna usih. Kan zawt i kan harsat lio caan ah hin kanmah lawng kan tuar rua ti hlah usih. Jesuh nih a kan tuarpi ve ti thei hna usih. Harnak phun zakip zei bantuk kan tonmi paoh hi Jesuh nih a kan theihpi ve, a kan tuarpi ve ko ti hi tuzingka caan hin thazaang i lak ve ko hna usih ti kha tuzingka caan hin van chim ka duhmi si. A tuarpi ve hna Jesuh nih. Sinatein Jesuh tinhmi cu a thihnak chungin thawhter kha Jesuh tinhmi si. Sinain vawlei ah cun a tuarpinak hna kha a rak langhter ve ko. Cu ruangah tuzingka caan ah hin na sinak dihlak ka sinak dihlak hi Bawipa nih a kan theih ve ko, a kan tuarpi ve ko ti van theih ah khin cun zeitluk in dah hna ngam lai maw? Minung le minung hmanh hi pakhat le pakhat hi hawi le kom aa daw deuhmi kan sining te kan van i chimh i ah a si ma na tuar tuk a kan ti ahcun kan hna ngam deuh cu. Cu i Pathian Fapa Jesuh Khrih a kan daw tuk i vailamtahnak ah nunnak petu Jesuh Khrih nih na tuarmi aan tuarpi ve ko, ka tuarmi a ka tuarpi ve ko ti van theih cu zeitluk hnangam dah si. Zeitluk hnangam dah si. Cu dih ahcun a kalpi hna i thlan innkhar cu van ong tuah u. Bawipa, a thu tuk cang, a si kho ti lai lo, a si kho ti lai lo, a thu tuk cang an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih thlan innka cu van ong ko u. An van on tikah cun Lazaru rak chuak tuah a ti i Lazaru nih cun nunnak a hmuh ko. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Ezekiel chungah kan hmuhmi atu nai ka relmi bantuk khan Ezekiel chungah kan hmuhmi ah khan zeitindah ti kan ruh a ro dih cang, kan thaw a cat cang, kan thi cang lai tiah an ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun Ezekiel cu zeitindah ti kal tuah, Ezekiel sinah cun larnak a hmuhter i prophet Ezekiel va kal tuah, khika zawn nelrawn i ruhro hna sinah khin bia va chim tuah, khi ruhro hna vialte khi ralkap bu ah ka ser khawh hna ti kha na zum ma ti. Bawipa na chim a si ahcun a si ko lai ta ti ve. Tuchun ni ah hin kan nih zong nih hin nifatin te kan zumtu nun ah hin Pathian nih a tuah khawh ko ti khi kan zumh a herh. Pathian nih a ti khawh ko ti khi kan zumh a herh. Kan zumh ahcun kan zumh ning te hin Bawipa hi kan sinah rian ṭuan dawh aw u le nau hna. Kan zumh ahcun kan zumh ning tein hin zumh tlak tein Bawipa hi a phuangmi si. Ezekiel nih cun ruhro hna sinah cun a kal i ruh a ro cangmi a simi hna sinah cun Pathian nih nawl a pek i zeitindah a ti, va kal law ruhro hna sinah khin bia va chim tuah a ti. Ezekiel nih cun a kal i ruhro hna sinah cun a ci. Ruhro vialte tho tuah u a ti. Ruh papi cu an tho thluahmah i tisa an i benh thluahmah ko a ti. Natein nunnak thaw cu an nei rih lo ti. Pathian nih Ezekiel cu bia ruah ṭhan i thli kha van au tuah a ti i thli cu van auh i cu thli nih cun an chungah van chem hna i ruhro vialte cu ralkap bu an i cang ti si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk a ṭhawngmi Pathian neimi kan si. A um ti lai lo, a cat cang tiah an ruahmi kan thahri vialte a cat dih cang i kan tisa aa benh kho ti lai lo i a si kho ti lai lo tiah a ruatmi hna cung zong in Bawipa cu si kho tein rian ṭuantu Pathian a si. Nili a liam cang, nili a tlai cang i a tlai cang i a si kho ti lai lo ti i ruak a thu cangmi a nunter khotu cu kan Pathian a si. Tuchun ni ah hin na ca le ka ca ah hin Pathian hi a tlai tuk sual maw? Cawlcang lo ah kan ril tuk sual maw? A tlai tuk sual maw? A caan kha hngak ko. A tlai bal lo na herh tik caan te le a za na za ti tikah cun na sin le ka sin ah hin Bawipa hi caan hmaan tein a rak cawlcang tu kan Pathian a tlai bal lomi kan Pathian a si. Cu Pathian cu neimi kan si. A belte cu kanmah nih kan zumh ngam a herh. Kanmah nih a bia kha kan zumh ngam a herh i kan zulh ngam zong a herh. Thlan lungkharpi kha thawn u a ti lio ah khan thawn bak hna hlah selaw zeitin dah rak chuah lai selo maw? Thawn bak lo khan a chuak kho lo. Cu ruangah cun thla kan cam tikah kan fale caah kan kan vale caah kan nupi le caah kan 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 chungkhar caah Khrihfabu ca zongah kan khuatlang ca zongah thla kan cam tikah kan cammi thil chet chin kan hmuh lo tikah hin kanmah ah thawn a haumi thil zong khi um ve tawn cu. Kan thlacam dan zong kan thlen a herh ve tawn cu. Kanmah duhning le serem ning lawng tein cun zeitindah Bawipa a kut cak cu a langh khawh lai si lo ma? Bawipa nawl kan ngeih ve khi hau tawn. Bawipa duh ning in khin kan nun ve khi rak hau tawn. Cu tikah cun cuti a ummi hna sinah cun kan Pathian hi a caan hmaan tein a cawlcang zungzaltu Pathian, a tlai bal lomi Pathian a si ko ti kha tuzingka caan ah hin thazaang van i lak ṭhan hna usih ti ka duh. Cu ruangah cun kan tuarmi harsatnak hi zumtu caah cun a donghnak a si lo. A donghnak a si hrimhrim lo. Cu ruangah cun kan Pathian nih hin kan ca hrangah hin a tinhmi thil a um dih ko. Thla na cam lengmang ko, na fale caah, kan fale caah, kan vale caah, kan nupi le caah, kan chungkhar caah, kan nu caah, ka pa caah thla kan cam lengmang ko na tein a phi kan hmuh lo ahcun lungdong lo tein kan thlacam tu kha mersan deuh hna usih. Zeitindah Bawipa nih a duh ning si tiin khan mersan hna usih. Bawipa nih hin kan ca hrangah hin a ṭha bik in a timhtuah ko lai. A caan ah cun kan thlacamnak te hna hi zei kan ti lai an kan a phi a kan peknak kan hmuhnak ding hin kan lungthin hna hi siamremh a hau tawn cu. Kan thinlung put hna hi a hmaan lo tuk tawn ahcun kan thlacamnak hna hi Bawipa nih a kan theihpiak in a kan let tawn lo. Cu ruangah cun kan thinlung put a hmaanmi he Pathian he kan i pehtlaih a si ahcun cucun a ti ko cu mi zeihmanh nih keimah he nan ka pehtlaih cun nan ka hal duhmi paoh cu rak ka hal ko law kaan pek ko hna lai a ti ko cu ta. Cu a kan ti ko na tein cun kan lungput a hmaan tawn lo, kan khuaruahnak a hmaan tawn lo, kan kal kan um dingnak hi a hmaan tawn lo tikah hin Pathian nih hin a sunpar lianngannak hi kan sinah hin a langhter kho lo. Cu ruangah Jesuh nih aa tinh bikmi vawlei a nun a nun chung i a mission aa tinh bikmi cu misual mi hna kha ngaihthiam, hlawhhlang mi hna kha ngaihthiam, mizaw mi hna kha damter i amah sunpar lianngannak langhter khi rak si zungzal. Kanmah nih sunpar lianngannak kan tinco i kanmah nih ṭhatnak kan i tinco dingmi le kan i huih dingmi hi Pathian nih a sian lomi thil a si. Cu ruangah cun amah nih a duhmi thil kha kan tuah cun Bawipa nih hin kan ca hrangah hin ol tein hin kan herhmi thil hi a kan pek zungzal ko lai ti hi Cathiang nih a kan hmuhsakmi le a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun na nunnak lamthluan ah hin Bawipa na auhnak kha a rauh deuh a si zongah hngak ko a caan hmaan tein Bawipa a cawlcang ko lai. Kan Pathian hi a caan hmaan tein cawlcang zungzal mi si. Cu ruangah cun Ezekiel zong beidong taktak in a um lio caan ah Ezekiel cu a auh i bia a ruah i va kal tuah ruhro hna sinah khin bia va chim law cu ruhro hna sinah cun va kal tuah minung ah an cang ṭhan lai. A va chim i minung ah an cang ṭhan ko. Tisa nih bunh ṭhan ko, thawn nei ṭhan ko i a si kho lai lo ti ruahmi thil vialte hna hi kan Pathian caah cun a si khomi thil an si ko. A belte cu kan zum i kan hngah thiam hi rak biapi tukmi a si. Cu kanmah ah cu zumhnak ding caah hngah thiamnak ding caah dawnkhantu thil hi kan ṭhial ve hau cu. Zeimaw caan ah cun zumhnak dawnkhantu thil hi tam tuk kan nei cio hna nan nei cio ko lai kha thil zong hi thawn hau ve cu Lazaru thihnak in a thawh ṭhan nak hnga ding ca cun lungkhar kha thawn a hau bantukin khan kanmah ah thawn a haumi thil tampi hi a um ve lai cu zong cu Bawipa min in thawn ve hna usih law tuchun ni ah hin Bawipa nih a kan philh lo kan harsatnak kan ngaihchiatnak kan kan thilrit vialte Bawipa nih a kan theih ko. A hleice in tu zingka caan ah hin nu Sunday a si bantukin hin kan nu le vialte hna na sining vialte le ka sining vialte hi Bawipa nih a kan theih ko a kan hrawmpi ko. Cu ruangah cun Bawipa sin tu ah hin kanmah ah aa phitkharmi thil vialte hna hi ong hna usih law Bawipa hi neih ko hna usih. A belte cu innchung khorkhar zongah nu bik kan si pa bik kan si i aa phitkhar ko na bubu i onnak cang zong kan theih lo amah panhnak le fuhnak cang zong kan theih lo amah sawmnak cang zong kan thei lomi nu le pa kan si sual belte cu mi vanchia le a poi bikmi thil a si ko. Cu ruangah cun Bawipa nih hin nangmah le keimah caah hin a kut cak samhnak ding ca le a sunpar lianngannak langhternak ding ca i rian ṭuan ding in hin a kan te lai a nuar balmi Pathian a si lo. A caan hmaan te tu in hin rian a ṭuan zungzal tu kan Pathian a si ko. Cu Pathian nih cun nifatin te na nunnak le ka nunnak ah hin kan herhmi thil vialte hna hi amah le a caan hmaan tein a kan pek khawh nakhnga tu zingka caan i thawngṭha in thazaang kan i peknak cungah kan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm. Tuchun thawngṭha kan theihmi cungah kan i lawm tuk. A fanu siamah sui zong Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh. Kan zapi kan dir lai. ZBC 152 kan sak hna lai i kan donghnak ah Reverend Dr. Chan Sum hmei le chuahpiaknak in kan ca kan phih te lai. Kan zapi dir sih. Maw thong tampi nih hla an sa, ka khamtu thangṭhatnak, ka khamtu thangṭhatnak, kan Pathian tlanhnak thawngṭha le Dawtnak le zaangfahnak, dawtnak le zaangfahnak, dawtnak le zaangfahnak. Kan siangpahrang a kan hruaitu, ṭhawnnak run kan pe tuah, ṭhawnnak run kan pe tuah. Vawlei cung mi vialte sinah na ṭha chin than awkah, na ṭha chin than awkah, na ṭha chin than awkah. Kan Bawi Jesuh na min thiang hi damnak le hna ngamnak mi sual mi vialte hna caah daihnak nunnak a si daihnak nunnak a si daihnak nunnak a si sualnak vialte teitu nih cun chuahnak nawl a pek hna chuahnak nawl a pek hna a thur bik ca thi a thlet i kei ca zong a si ve kei ca zong a si ve kei ca zong a si ve. A fapa ngeihchun tiang a kan pe siangtu kan Pa Pathian i a dawtnak a nunnak hmanh amah ca zuah loin a kan pe siangtu Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau pekmi hnangam daihnak lam hmuhsaknak lamhruainak umpinak cu tuzan lei Bawipa tlang thiang ah ra in Bawipa thangṭhatmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal dong ti loin hmun caam cin ko seh.